Trausti! Wow! Góða kvöldið og verið velkomin í þriðju umferð almenna bikarsins í Overwatch. Ég heiti Óli og ætla að vera með ykkur í kvöld og með mér er hann Rúnar. Vertu velkomin. Já, takk fyrir það. 2 æsispennandi leikir hérna í kvöld. Já. Fyrir leikurinn núna Uxar á móti Mismatch. Já, beint úr annar deildinni. Beint úr annar deild, já. Já. Og svo eftir fáum við leikinn úr úrvalsdeildinni. Sem er Unflex Dusty. Unflex Dusty. Yes. En byrjum á Uxar. Já, það er Unflex logo hérna uppi. Það er Mismatch. Það er Mismatch. Sem er á móti Uxum. Já. Mismatch búið 2 erfiða leiki. 0-3. Já, svolítið hátt þrepa stíga. Já, nýtt lið. En standa sem samt alveg ágætlega í liðum, skilur. Þó að niðurstaðan sé ekkert algjörlega góð þannig, en þá eru þau ekkert alveg, skilur. En það er líka bara, mikil, það eru svo mörg, það eru öll liðin sterk. Já, og það er mikið pláss fyrir bætingar. Já, þannig að þetta er ekki eins og þetta sé lið sem er á botninum og sé ekki fara neitt. Nei, nákvæmlega. Þau eiga alveg sensil til þess að, eins og góður vinnur okkar segir, að rífa sig í gang. Já. Og svo er það Uxar sem að hafa nú staðið sig aðeins betur. Já. Töpuðu gegn búðingum. Enda kannski svona reyndari spilarar í íslenskum mótum. Miklu reyndari yfir höfuð, sko. Eða svona ef þú lítur yfir leikmennin í liðunum. Já, ég er ekki að tala um liðið sem heild. Nei, alls ekki. En einstaklingarnir, já, og grunnurinn svo sem, sko. Kannski ekkert vel slípað saman, en samt. Nei, en Víkingur og Mewtwo úr Bölvun hafa verið lengi saman og svo ertu með GKR og Hönnupönnu, Helensó, hafa líka spilað svolítið saman. Já. Og gera held ég bara, þó það sé ekki í leikjum, þú veist, keppnisleikjum. Já, ég held að séu dugleg, já. Þannig að ég allavega er spenntur fyrir þessum leik. Já, mjög spenntur. Ég hef fulla trú á báðum liðum. Já. Og þetta er svona leikur sem að mér finnst geta boðið upp á svona upset. Algjörlega. Það komi eitthvað upp úr rassvasanum. Draga eitthvað upp úr hattinum, já. Uxarnir eru í góður stöðu. Þeir á blaði koma þeir sterkar inn. Unnu Berserki hérna fyrir 2 vikum. Já. Og Berserkir töpuðu gegn búðingum núna í vikunni. Það sem var heimastreymi. Og eins og við sjáum stöðuna hérna núna. Uxarnir komast í annarsætið þegar að fyrri helming keppnirinnar er lokið, er að ljúka. Það eru svona 6 umferðir og þetta er 3. umferðin núna hjá þessum liðum og eins og við sjáum, ég meina Berserkir með 1 sigur, Mismatch engan sigur, ég meina, þú veist, 1 sigur, hvar sem hann kemur hjá Mismatch, þá er þetta allt í einu orðið. Já, þá fara Berserkir að passa sig. Já, og þú veist, Uxarnir líka. Já. Það er 1 sigur og 1 tap. Algjörlega. Þannig að svoleiðis að Uxarnir, bæði lið eru mætið þennan leik til þess að vinna. Algjörlega. Og það er hellingur í boði fyrir bæði lið að keppa. Já, og hvorugt liðir ætla að skilja nokkuð skapaðan hlut eftir. Alls ekki. Að gefa allt sem við eiga. Já. Þannig að þess vegna einmitt segi ég að þetta sé rosalega spennandi leikur. Já, ég held það. Og við byrjum á Lijiang. Já, við byrjum á Lijiang Tower. Þetta er í 3. umferð. Byrjum á Lijiang Tower. Já, sem er mjög skemmtilegt map og vel þekkt hjá þeim sem hafa spilað leikinn að þetta er svona sko, þetta er go-to control mappið fyrir öll lið nema dive að þá er það Ilios. Þá er það Ilios. Það er sko en Lijiang býður upp á nefnilega allt. Já, það býður svolítið upp á allt. Það sem er kannski svona síst að mínu mati á allavega 2 punktum er spammið. Já. Nei, samt ekki. Í raun og veru virkar alltaf. Ég er farin að skipta skoðun bara núleitni. Dæfið er eiginlega verst á 2 af 3 punktum. Já, Control Center og Night Market er erfiðara að spila dive. Já. Út af þröngum chokes og ekki langt á milli heldur, þannig að það spilast þétt. Já. Þannig að þetta hefur verið meira. Hvort þú ættir það ekki. Þá er það þétt. Já, og þetta nefnilega er oft skemmtilegt að fylgjast með þessu að því þetta lendir á þannig að sko liðin snúa algerlega öllu kompinu við, spila nákvæmlega sama á Control Center og Night Market
Og svo svo fyrir við á Garden og þá bara fyrir allt í háalótt, þá bara allir breyta, bæði lið bara, það er Cassidy og Doomfist. Já, það eru bönnin. Já. Doomfist er mjög góður á þessu mappi. Já, hann Cassidy er það. núna Hann er, bara mjög góður yfir höfuð. Cassidy er bara eitt besti, sko mest solid DPS Í leiknum. í leiknum akkurat núna. Já. Og hann kemur í vekk fyrir svo mikið af öðrum hetjum. Já, Á sitt value. hann er counterinn, Já. sandmaðurinn. Þú ferð ekkert endilega út á honum til að byrja með. Nei, það er ekki Ekki í flestum tilvikum. ekki nema þú sért algjörlega búin að reikna út hvað andstæðingurinn, nema þú Já, sért að koma í, þá ertu samt að counter spila andstæðingin strax. Að því þú veist það fyrirfram. Já. Þannig að ég myndi segja að Cassidy er ekki endilega svo hetja sem að fer út úr spáni til að byrja með. Já. Heldur þetta frekar hetjan sem að fólk breytir yfir í. Já, þegar það er gengur, Tracer eða Sombra eða einhver bara. En liðin er ready og við erum bara á leiðinni inn. Og það eru uxarnir sem banna Cassidy og það held ég að ég sé með, ég geti sagt þér af hverju það er. Step. Nei, jú, Step, algjörlega. En það er líka ákveðin spilari í liðinu, Mewtwo, sem er að spila ákveðina hetju sem að ég þoli ekki að lenda á móti. Og hann er góður á henni, hann má eiga það nefnilega. Mjög góður á henni. Og það er Venture. Og ef að Mewtwo fær að spila Venture algerlega lausum hala, þá, þú veist, er ég ekki, þá skal ég bara vera eitthvað annars staðar. Það er ekki lamp til að leika sér við. Nei, þess vegna er Cassidy að hana. Já, þess vegna er Cassidy bara tekin út fyrir hann í rauninu. Og við byrjum á mappinu sem að Venture bara eignar sér. Já, svolítið mikið. En við erum ennþá með Sombru. Já, Sombra getur alveg komið í veg fyrir Venture. Jú, hún getur allavega. En á móti kemur þá er Sombran svolítið að einblína á Venture. Já, hún verður ekki jafn mikið value á alla hina. Hún verður að setja á supportunum sínum mjög mikið bara. En það eru breytingar. Það er Victory Stone er á DPS og Mewtwo er á tank. Já, þá er bara engin Venture. Nei, það er bara engin Venture. GKR á Hanzo, nei, Torb. 2, 1. Round 1. Capture the objective. Kom allir út í spáni. Jep, Mewtwo eru mættir hraðar inn hérna. Það er mikið pláss. Mjög mikið pláss. Torbinn erfiður við að eiga. Mewtwo er eins og tekin út af Bjarna, Atro tekur út Step, Hanna resettar, ætla ég að, þú veist, gefa henni benefit. Sýndist Mewtwo vera í einhverjum tengingavesunni? Einhverjum tæknilegum örðuleikum? Já, mögulega krassaði leikurinn eða eitthvað? Jú, Hanna og Mewtwo er að detta út. Þannig að það er bara eins og það er? Já, og kannski útskýrir svolítið af hverju þessi fight fór eins og hann fór. Já. Sáum það mitt að Mewtwo var hann fastur að bakka bara. Já, getur við fengið þetta upp á skjáinn samt. Aðeins að hérna horfa á stöðuna. Svona spökulera aðeins í hetjónum sem að liðin er að spila. Já, þetta var svolítið það sem að sá fyrir sér komandi út úr spáninu eftir að liðin pikka að Junker Queenin mun taka plássið. Já, algjörlega. Eignar sér plássið. Erum með dómina vill Já, TPU spáni og svo eru þeir með Lucio Speedboost og svo geta þeir nota sjátið bara þegar þess þarf. Já. Það vill ekki nota sjátið til að byrja með af því að það er svo langt cooldown. Ég man ekki hvort það séu 10-12 sekundur. Já, örugglega 12. Já, þannig að þú vilt nota Lucio Speedboostið til að koma þeir ampið, til að koma þeir inn í fætið. Og svo viltu nota sjátið til að engagea, þú veist, fá hníf og góða hníf og fylgja eftir. Og fara svo með X-ina. Já, fara svo með X-ina, lengst inn, og ná pikki. Og þá er, til dæmis, skil ég alveg þetta Cassidy-bann. Já. Junker Queen tekur mikinn skaða af Cassidy. Hann bara stendur og Cassidy flash. Já. Að það stönnar últiðinnar. Já, og það hægir á henni. Algjörlega. Þannig að það er svolítið eyðileggur fyrir þeim. Það er auðveldar að drepa hann á meðan. Og sáum þetta er svolítið öðruvísi, þetta er eiginlega bara, ekkert svolítið, þetta er allt öðruvísi. Þetta er eiginlega alltaf bara. Já, rosalega hratt, Junker Queen. Og svo ertu með algjörlega andstæðina, sem ert með svona poke, svolítið, dómina. Það er eitt sem að mér fannst ekki passa inn í þetta kompi á Uxonum.
Já, hvað var það? Torben. Nei, ég er sammálaðir. Reaperinn meika meira, ég vildi Reaperinn passar inn í. Ég vildi sjá Tracer, Soch, Genji. Reaper. Já, Reaperinn var auðvitað inni. Já, jafnvel sko Mei. Já, Já, hún er ekki hröð. Nei, alls ekki. En hún spilar samt með Queen. Já. Torben er alltaf bara að vera verukstar til hliðar. Með turretið. Með turretið að býða. Já. Spamma og náttúrulega gera helling þannig. Já. En hann er samt líka veikur hekkur ef að anstæðingarnir bara, já, heyrðu, Torben til hliðar. Tökum hann bara. Já, og svo líka megin einmitt í þessu rosalega brawl russi sem að Queenin er. Að vera með bara map editor sem bara breytir mappinu. Setur upp vegginn og lokar útgönguleiðum og annað og bara splitta liðinu kannski bara 2 og 3. Já, og þá 1 og 4. Já, eða það. Já, og þá ertu með speedboost frá bæði Queen og Lucio og þú bara gengur í gegnum. Og svo ef þú lendir í Ana Grenade eða eitthvað skilur já, já. Að þá eru þau með Kiriko. Algjörlega. Þá er Andið bara farið. Já. Svo er líka, af því að þú veist, á móti miklu spammi þá er Queeninu auðvitað veik fyrir. Og þá getur þú líka að nota vegginn hjá Mei bara svona varnarlega. Algjörlega. Þú ert að taka of mikið skada, setja vegginn upp, híla eins upp. Kaupaði bara tíma. Já. Það er það sem að við erum á leiðinni aftur inn, liðin eru tilbúin. Það er það sem fólk gleymir stundum með Meia. Hún er ekki bara að veggja andstæðingar. Alls ekki. Við sjáum ekki neitt, ekki frekar en þið, en þetta kemur þetta. Og það fyrsta kappið fer yfir til Miss Matt. Ekki skrítið. Nei, mistu þarna 2 uxarnir. Alfarnir taka mikið pás. Setur skjöldin hérna upp. Reaperinn komir mjög langt inn. Victor Stone kemur út neitt á Mewtwo. Er endar full heilbrigður þegar neiti kemur inn, en næri ekki að rækta neinu þarna. Alfarinn að reyna að gera eitthvað skada. Queen komin inn, GKR tekur út 2, Atro fylgir í eftir. GKR mist á 3. Og þetta er ekki lengi að snúast við hérna. Ég tekur þau bara tilbaka, þessi Torben er góður. Já, ég kannski minna með hetjun að gera og meira með spilarann að gera að þessu sinni. Ég gerir sterklega ráð fyrir því. Vissi ekki að hann ætti þetta inni á þessari hetju. Hann leynir á sig. Mjög. Hvít skjöldur þarna. Neyðir út snett, Susu. Gott anti, Atro er mjög lágur en Mewtwo tekur út alfarinn. Atro fellur þarna reyndar. En ég meina tankinn dettur og Mewtwo bara með Spicy GKR með gott Molten Core. Einungis 1 ult notað. Já, og eru búin að jafna prósentuna leið. Stepp skiptir yfir á Reaper. Það er flott pick. Kemur svolítið í veg fyrir það að Queenin fá að hlaupa inn frýtt. Já. Lætur hann að neyðir hann svolítið til að taka skaði ef hann ætlar að fara eitthvað. Og líka þegar það er það sem að Domina á erfitt með. Það er hann fær að Alfarinn fer burt framalega þarna. Fær mikið híl, kemur út núna. Mewtwo stömmur leiðist með útið. Risa stórt anti þarna. Allir inn í þessu og Mewtwo Victor Stone er að fylgja þessu eftir. Bjarni tekur út 1, Bjarni tekur út 2 einhvern veginn með overclockinu. Victor Stone og Mewtwo eru bara of stór biti hins vegar. Notuðu 3 últarna mismatch gegn 2 frá uxum. Já, erfið staða og ekki erfið staða. Þeir hafa nanoið núna til þess að lappa yfir. Þeir eru bara að taka svo rosalega mikinn skada að koma sér inn í fætt. Já, ég myndi segja þessi spurningum að nano að Reaper að hlaupa. Já. Bjarni kominn aftóttjúti, Törrendi tekur hann alltaf út, GKR. Alfarinn tókaður lengra inn, Viktorsson ætti að komast út með reiðið. 93%, ég sé engan úr liði, mismast komast á punktin, kemur út Nano og núna á Reaper, þetta er bara svolítið stein. Komast einhvern veginn á punktin, Alfarinn næra forsa, austastum leiðis, en Deja falla fyrir það, kemur út úti núna frá Stepp, tekur út 1, Mewtwo bara tekur hann út. Eru með betri haglabyssu, Spicy ætlar að reyna að koma sér inn á punktin, gerir það í augnablik, Bjarni sömu leiðis, fellur fyrir rest. Og Atro þurfti ekki einu sinni, eða fekk ekki einu sinni að nota soundbarrier. Það var mjög vel spilað hjá uxum. Já. Hinnir hefðu mátt stytta fæti. Hann var svolítið langur. Já. Í bæði skipti. Já, þetta er... Þetta hefði mögulega verið spurning um að falla bara saman allir núna bara og góða svo aftur. Í staðinn fyrir að ætla að nota annað ult, reyna að halda sér inni. Já. Sér 1 ult í viðbót en þá haldi í vonina að þá tapaðir alltaf prósentunum á meðan. Þetta er nefnilega bara svo
tvíeggja sverð með þetta komp af því að á einni hendinni þá vilja uxarnir spila rosalega hratt og klára fætanum leið og nota öll cooldownin sín mjög snemma til þess að ná í þessi kill, til þess að klára fæti. En Mismats á að geta lifað, kompið þeirra á að geta lifað í gegnum einhvern af þessum skada, geima einhver cooldown og svo eða þær fara inn. En á Control þá hefur bara ekki eina tíma til þess að vera að gefa prósentu endalaust. GKR tekur út Ausu bara leið, mjög vel gert þarna og vantar Kirikónu núna komin á geggjaðan offangul hérna GKR og neyðir það alla tilbaka með hjálp liðsfélaga sinna. Vel gert þarna hjá Mewtwo, tók eftir í hvað GKR var búinn að búa til mikið pláss fyrir sig og ákvað að nýta sér það. Ná fyrsta kappi hérna núna Uxar. Ætla líka bara eignast sér allt pláss í heiminn. Já, síðist það. Alfarinn komin yfir að tíma. Já, hann virðist ekki vera að hafa svör við Mewtwo hérna og að skipta reglulega. Kaupir sér þetta pláss núna, ítir þeim aðeins út. Kemur út hnífurinn núna, Mewtwo nær engu, Alfarinn virkilega lágur hins vegar. Tekur bara svo rosalega mikið skada aftur hérna inn á Mewtwo en hann með skjáti, hann lifir þetta af. Victorstone fylgir eftir á Alfarinn og þeir bara falla, eða þau falla öll Mismats. En núna sérðu samt, þau eru búin að taka 2 fight og það að komast í 30% nú. Já, já. Þetta er það sem ég var að tala um aðan. Það er bara fljótar í fighta. Jú. Þá áttu efnaði að tapa fleiri. Það er útreiki núna, stempir inn í þessu, næra bakka út, góður offangul hérna hjá GKR ef hann næra að lifa af, en honum ætti að vera að refsa sem hann gerir. Núna er komið opnunarpikki fyrir þá, hvað gera Mismats? Fylgja því eftir á Atró, 2 pikk núna, þið verða að lifa þetta af, það er að koma út upp hjá Uxanum, þið vilja ekki gefa þeim færa á að nota þau. Því mekkaður Alfarinn, Bjarni gerir rétt og bara fossa punktinn. Mjög vel gert. Næði reyndar ekki, Mewtwo kemst inn, klikkar þarna á slætinu og ætti að vera að refsa fyrir þetta. Atró vel gert, Steffins að tekur út Victorstone í Reaper-dúlinu. Þetta er allt í járnum hérna ennþá sýnist mér að Mewtwo og Hannapanna, það er full stór biti að eiga við Queen með Kiriko Pocket. Hún á í raun og verið ekki að deyja gegn tveimur. Nei, alls ekki. 80% kominn. Og þau, já, Mismats þurfa að ganga inn í 4 ultimate með 5. En fáðu tækifæri til þess að nota þau þegar þeim hentar af því að við erum komin í 90% og kemur hérna reyndar vel gert. Nær bara einu minni í þetta og það er Súsúa strax. Hannapanna kemur þá með Kittu, kemur pítið hérna frá Atró og Victorstone. Allir að íta á kúttakan hérna báðu megin en killin eru svona bara að falla fyrir Uxar. Bjarni reyndar næra að snúast örlítið við hérna með pikk á Atró. Hann fellur þá fyrir Victorstone. Alfarinn einn á punktinu með Steff. Kemur góðu dregi til þess að hreinsa þetta allt saman upp hérna fyrir Uxana og þetta er komið. Þeir ætti ekki að ná þessi hérna. Mismats 2-0 er staðurinn og 1-0 fyrir Uxa. Já, 1-0 í mappatölu, 2-0 í umferðum. Já. Já, ekki mikið sem að Mismats gæti gert í þessu. Nei. Últið hérna í fyrir að náðu öllum 5 meðlimum Mismats inn í þetta Mewtwo. Bjarni hélt að hann væri að snúa þessu við en svo var ekki því miður. 2 flott pikk með overclockinu. Leit vel út. Já, gerði það. Svo fekk Mewtwo Kitsune ultið. Já, og þá bara... þá var búinn vís. Algjörlega, þá leipur hann í gegnum þá, í raun og veru. Tók 3, hann lifði af eftir að hafa verið hérna 30 HP. Já, það er líka bara Queen-ultið. Það er þetta lifestyle sem að fylgir Junkrat Queen-ultinu er rosalegt. Og svo er mitt vel gert þarna að eldað uppi og halda honum lifandi eftir það. Já. Algjörlega. Hann var mjög djúpt inni. Já, já. Þannig að, auðvelt hefði verið að fella hann að það. En erfið staða fyrir vel gert á, Mismats. já, vel spilað í kringum Mewtwo og þá eiga Mismats map-pick. Já. Og nýtt bann. Já, og nýtt bann. Ekki hægt að taka út Cassidy eða Doomfist. Sem að hendar, eins og þú segir, ég held að Stepp sé að fara yfir á Cassidy hérna. Já, ég sé það algjörlega. Eða hann er sko, síðast ég vissi, þá var hann hitscan. Já. Í húð og hár. Það er svona reynslan af honum í okkar deildum. Já, í almenna byggarnum. Það er hitscan spilari og þá var hann reyndar einna mest á Widow, hann var Widow specialist. Já, já. Já, Musteri, já.
En já, ég sé það fyrir mér. Já, ég held að Kassadín hann... kom hérna út, jafnvel Ash. Á báðum Já, liðum. já, fyrir eftir... Fer eftir mappinu, Já. en GKR er líka vís með það að taka Ash. Já, hann er ekki eins mikið Cassidy spilari. En spilar hann samt? Já, en hann hann getur vill frekar vippað út Ash. Já. Og hann vill alls ekki Widow. Nei, alls ekki. Þetta eru, við erum með 2 hitkanspilara. Já. En þeir geta eiginlega ekki verið ólíkari. Nei, þú veist, já, er svo... Nei, myndi svo... Já, GKR, hann er snæper. En hann spilar ekki eina snæperi. Ef hann spilar Hanzo og Ash, en spilar ekki en Widow. ekki Widow, nei. Nei, Ekki það er- aðal snæpirinn. Já. Á meðan Steb er aðalega aðal snæpirinn Já. og getur síðan hitt. Algjörlega. Þannig að hérna, já, skemmtilegt matchup þarna milli þeirra. Já, Ég hafði ekki mjög. hugsað þetta Nei. fyrir leikinn. Ekki ég heldur. En alfarinn soldið Út allt. út allt. Og- Veit ekki alveg hvernig hann á að koma í veg fyrir þessa Junker Queen. Og það er kannski, hefur eitthvað að gera með bara hvernig liðinu var að ganga. Þegar að liðinu gengur illa, Já, já. að þá er auðveldast að kenna tankinum um. Eða þú og veist, að það- tankin sé að gera eitthvað vitt. Og það sakar aldrei að prófa eitthvað nýtt. Alls ekki. Þess vegna kemur... Hawkin hefði alveg getað virkað. Já, af því að það var engin Ana. Það var engin annar mótið þeim. Nei. En þeir hlaupa niður. Já. En Það sko, ef þú ætlar að spila Roadhog þá eiginlega verður að fá 1 pick. Jú, verður að spila pick-based. En þess vegna ertu með Hawkin af því að hann er high risk, high reward. Já, já. Algjörlega. Og mjög mikið pick potential. Mjög. Alveg svaðalega mikið. Já. En þess vegna kemur Kings Row eilítið á óvart. Það sem að Já. við erum á leiðin í Rush bara. Kings Row er mjög mikið röst. Og það er bara Junker Queenin. Reyndar er það líka svolítið mikið spam map. Já. Jú. Þannig að Sigma, Domina og Rissa með þessa Já. Þú ert með sko... er mjög gott hérna. Já. Það er Queeninni, Svo er- ætli Queenin sé best á öðrum punkti. Af því að það ert ekki Já. með þessi sidelines og með ég þessi myndi spam segja og þú það. ert svo sem Hún alveg er- með Hún er verst á þriðja. soldi cross. Já, hún er verst að þriðja. Af því að það er mjög mikið plás. Mjög mikið Og pláss. langt og þú sérð allt. Og off-angle og... Já. Þannig að Queen kompið mun eiga held ég í erfiðri stöðu. Já, ef þið ná Í að þriðja kappa, að þá rulla þér í gegnum annan punktinn. Já. En- Ég myndi halda það. Já. Nema últstaðan sé algjörlega á móti þeim. Já, og það er, já, en það er þetta stopp. Að ná þessu stoppi. Að stoppið á öllum hybrid möppum. Og Ef það er stoppinu á Já. fyrsta payload punkti. Já, fyrsta payload punkti. Já, það getur verið vígalegt að koma aftur á stað. Það getur verið rosalega erfitt. Já. Það er eins og að vera með sjálfskiptan bíl og setja í park og Já, hamburgersu hamburgersu og bara, og standa Já. á bremsunni. og standa, já. Það er, Það er bara allt reki í róðanstans. já. En svo er líka bara spurningum að taka bara Junker Queen út. Ég hef banna Queen. Já. Eða þá banna Lucio. Já, eða bara Lucio-un, já, Atro var standa sér virkilega vel. Þannig að þeir tapi spýtinu. Já, Þannig að þá neyðist hún til þess að nota sjátið til þess að koma sér inn. eða færi yfir á Juno. Og Juno er bara, það er Sojourn og Lucio emitt. Já, Hvað sagði ég? nákvæmlega þetta. En Sojourn líka, hann var að standa sig svakalega vel. Já, Bjarni var Bjarni á, örugglega bara svona ljósasti punkturinn í hann þessu. átti pikka eiginlega í öllum fætum. Já, Þú er ekki alveg að fara með að hafa verið í öllum, nei, en það var nánast í Já, öllum. já. Svolítið svona eins og GKR. já, Þó að algjörlega. hann hafi ekki átt allt killfítið Nei, nei. eins og Mewtwo átti á fleirum einum fætt. Já, En þá er ástæðin fyrir því GKR. algjörlega. Við erum bara á leiðinni inn í Kings Row og fáum að vita hvor er attack og defense. En ég minna Lucio, auðvitað sko, í uppsettu spili þá er Lucio besti supportin sem hefur komið í innan leik frá upphafi. Já. Það er, ég veit ekki hvort það sé bara einhver heiti sem að er mikið spiluð í uppsettu spili og Lucio hefur verið Ready for battle. Já, Síðan- Lucio er bara uppsett spil að Já. mínum mati. hann er Ef rosalega þú mikið er uppsettu spili. Upp í venjulegt competitive og ætlar að spila Lucio og ert ekki að spila með neinum, Já, þá getur að vera erfitt. það getur verið rosa strempið. Þú þarft að vera með mjög góðan tank í hérna in-game match, í voice chat, team Já. chat að tala við. Af því að Lucian er svo mikið atriði að setja upp. Já. Og við fáum Doomfist frá Mewtwo og kannski var þetta targetbann bara á Mögulega. Mewtwo og þetta Doom. Það kom mér persónulega á óvart en ég svo sem reiknaði alls ekkert með því að Mewtwo væri á tank. Nei, alls ekki. Langt í frá. En svo sjáum við Steb, hann ætlar á Widow Já. alltaf til að byrja með. Allavega taka nokkuð skot út úr spáni. Það sakar, það bara er alltaf þessari og er að hættulegan skipta
Fer yfir á Cassidy, einmitt. Svolítið það sem við reiknum með. Já, Dúmats uppi, Alfarinn mjög lár. Þarf að bakka Bjarnisvömmu leiðis, er að taka mikið skada. U2 tekin út af Spicy, vel gert. Þetta ávara opnunin fyrir Mismat til þess að koma sér inn á punktinn. Fastast þér endar á hans og hann er hérna upp á hægrátinu, hann er stórhættulegur, vel gert. Alfarinn fer bara þá á hann. Ég vil pressa þetta á hann. U2 komin aftur. Já, þeir eru komin með tikk hérna, gott punch. Virkilega vel getið U2, tekur hann út, Bjarnar gerir mikinn skada, sömu leiði, Steffir hins vegar tekur hann út og þá ættu þeir að ná að jafna þetta út hérna núna, Mismat. Sletta punktinn. Auðvitað tekur það út, GK er virkilega vel gert. Þá er þetta komið fyrir uxana, það þarf kraftaverk. Vel gert, alltaf mikilvægt að komast að stað. Stepp er komið með Hæ-Nú. Hann er búinn að vera virkilega mikilvægur þáttur í því að taka Mewtwo svolítið úr leik. Við erum ekki komin með útið hjá Emrey. Já, Victor Stone á móti og kemur út snemma með úti, vel gert þarna. Nota snett Susu, tekur út Bjarnar hins vegar og fylgja því eftir á Ausu. Gott þarna. Og þarna er þetta bara spurning ég meina það voru ult í boði hjá Mismat, fleiri ult í boði meira þess að, en bara hver tekur af stað á undan. Það getur verið rosalega mikilvægt að vera ekki í einhverju hálfkáki og bara taka... Tóka bara í gekkinn. Já. Og núna eru Mismat fastir í þessu blessaða, ég veit ekki hvað þetta kallast, hérna... Liðið tekur mikinn skada, notar ultið sitt þarna, vel gert, gott píl þarna frá Mismat að halda önunni sinna á lífi. Viktorsson tekur út Stepp, kemur út seinna núna, Hannabanna með útlumitið sitt, Alfarinn tekin út af Atró. Svöruðu þarna virkilega vel, fjall enginn í Kitsonröðs frá Ausu og svöruðu með báðum supportúltunum sínum. Já, ná góðu stoppi hérna. Og þetta hlið getur verið alveg svaðalega leiðilegt að eiga en eiga bara drega uxar, eiga 4 úti, eiga nanovæsor, Mismat. Victor Stone hins vegar ljótur að fá þetta út aftur á Emrey. Já. Full fljótur ef þú spyr mig. Já. Eitthvað sem að ég veit ekki hvort að Mismat sé hreinlega að búast við. Gefur þetta á drekinn út núna. Alfarinn bakkar inn í drekan, veit ekki af honum alltaf fyrir aftan sig. Fastumyndist eins og sleggju, Mewtwo tekur út Ausu og Mewtwo með Bjarna líka. Eiginlega hægt að segja að Mewtwo hafi tekið út Alfarann af því að hann ítir honum inn í drekan. Algjörlega. Ég held nefnilega að Alfarinn hafi vitað af drekanum og er að bakka, en veit að drekinn er fyrir aftan, þess vegna bakkar hann ekki hraðar. Já. Þannig að hann ætlaði ekkert inn í drekan, hann gleymdi að reikna með því að það er hægt að íta honum inn í hann. Eða átti bara ekki vatn. Og þá er Victor Stone og Mewtwo báðir konir með ultimate og Mismat situr á 4 ultimatum, verða að fara að gera eitthvað hérna. Get ekki verið að lappa bara inn. Nanovæsor virkilega stórt, það er ekki að það er bara Susu ability hérna til þess að gera eitthvað í þessu og Bjarni opnar þetta núna með tikki. GK tekur þessu út Ausu. Tekur virkilega vel gert þarna hjá Victor Stone, bara svarar væsornum þarna og tekur út 2. Stepp og Spicy eru eftir, Stepp ætti ekki að komast út lifandi, er að fá virkilega gott íl þarna. Auðvitað að respawna nær að halda Spicy á lífi. En þarna vantar svona ákveðnari fjárfestingu frá Mismat. Væsor, af hverju ekki nanovæsor? Já, af hverju ekki Alfarinn hins vegar, ok, opnar þetta á Victor Stone, fer svo yfir á Mewtwo núna, Hannabanna mjög lág, tekur hana út sem leiðist en næri ekki að koma sér út, Mewtwo eldan hana uppi. En er þetta nóg, kemur út Nano núna á Bjarna, sem bara ekki að sjá neitt. Plásamt pláss fyrir það. Kaupa sér hellingstíma, hellingspláss, eiga enda Hæ-Nú og er að detta í sömu leiðist Kitsonröðs. Risastór punch þarna frá Mewtwo. Notar ultimate, tekur 1 út, hittir ekki punchinu þarna þessum sinni. Alfarinn farið djúpt inn þarna.
nær Victory Stone sýndist Mewtwo var ætla að reyna aðstoða þarna, nær því ekki en fylgir svo eftir og tekur hann út fyrir rest. Step situr ennþá á þessu hænún. Auðvelt fyrir Doomfist að cancela því. Mjög. Hann verður að bíða eftir að noti pönsið og bara nota þetta hænún. GKR að fara að sníklast í baklínunni. Já, þetta kemur út ágættis dreki síðan sem er koma Kitsune Rush báðum meginn, kemur út núna Step en Hannapanna tekur hann bara út með hjálp Kitsune Rush og Ausu líka. GKR smá BM þarna, ætti að vera refstað fyrir þetta og er það, Spicy tekur út 2 á önunni en það skiptir Þetta því... bara var svolítið Spicy. Já, þetta skiptir því miður ekki máli þar sem að hún var ein eftir með alfaranum. Já, en þeir eru fljótari tilbaka. Það er spurning hvort Nano Doomfist núna eða Nano Væstor. Gæti verið gott hérna. Mewtwo tekur út Step snemma. 15 sekúndur eftir á klukkunni. Betur tekur út Victory Stone. Jafnar þetta út. 4 á móti 4. GKR tekur hins vegar út alfaran. Spicy held ekki hafi verið með LOS þarna til þess að nanoa. Bjarni með Væstor. Hittir óvart á Ausu. Spicy þarna en Bjarni tekur út 1. GKR tekur út Bjarni hins vegar. Ausa nær að halda lífi með hjálp frá nanobústinu en þurfa að vera á kartinu, passa sig á því. Þetta komið risastórt út hérna núna frá Adro eða Victory Stone þegar allir þurfa að vera á punktinum. Þurfa að passa sig hérna meðlum með mismætt að fara ekki á punktinum sem að eru neittir af punktinum. Þetta var alfærin einn eftir hérna sýndist mér. Þetta var eiginlega bara spurning um það að falla á punktinum. Já, í raun og veru, hefði bara... keypt kannski sekundu í viðbót. Já, hefði ekki breytt öllu? Nei, hefði ekki breytt. Sjáum þarna Bjarni var á leiðinu tilbaka en hann var ekki nógu nálægt til þess að ná næsta touchi, þannig að Nei, langt kom í ekki að sök. En þetta er það sem við vorum að tala um, þetta er stoppið. Já, þetta er stoppið. Fyrsta stoppið var í hliðinu. Já. Mjög leiðilegt að komast í gegnum hliðinu. Mjög. Þegar það er stoppað í hliðinu. Já. Setjum stoppið þarna á í rauninni öðru af 3 hornum. Já. Það er eiginlega leiðilegast að stoppa þar. Ready for battle. Á þessu miðjuhorni. Já, það er svolítið erfitt. Það er skárra ef það er fyrra horni eða seinna. Já. En vel hægt að vinna með þetta. Já. Þetta er ekki þannig stað að þú ert búinn að tapa. Alls ekki. 83 metrar á töflunni. Og núna ætla þeir yfir í spam. Algjörlega algjört spam. Það vantar bara Zenyatta þarna eða Mercy og þá er þetta bara alvöru, bara spam. Já. Svo sem Kirikoin virkilega sterk fyrst að það er reiknað að öllu leiti með Doomfist frá Mewtwo. Ég er bara að öllu leiti reiknaðir með því. Já. 1. Sónar þarna frá GKR sér strax að þeir eru með Bastion, sjá Dominionuna líka. Vita við hverju, Step bara tekur út hönnupönnu snemma og alfarinn á Victory Stone, þetta var nákvæmlega byrjunin sem að mismast þurfti. Vel gert, koma smá, ná nokkru killum, ná smá ult-tjartið, Step þarna komin í 30% nú þegar. GKR ekki langt á eftir. Mewtwo er að skoða sig GKR komin fullt djúpt inn hérna, nær að halda sér á lífi. Mewtwo tekur mikinn skada, vel gert þarna hjá alfaranum. Ætlar að loka hann inni, er með megapakkan þarna. Ætti að ná að taka hann út eða hvað? Hannapanna þá bara TPR inn á Súsúið inni. En er tekin út af alfaranum, vel gert. En núna þarf alfaran að fá smá ást hérna frá sínum supportum. Á meðan Mewtwo og Victory Stone taka bara út 2 og Spicy og alfarinn hins vegar ná 2 sömu leiðis. Þetta lítur ágætlega út ennþá hérna eða hvað. Það er bara spawn advantage, er svo rosalega sterkt hérna á sem fyrsta punkt. Kemur út góðu lampi núna, kemur sköldur, það þarf að gera eitthvað í Mewtwo í baklínni. Fer ekki á supportana, ræðist á tankinn í staðinni, virkilega lágur, fær Súsúið þarna núna til þess að halda sér á lífi. Út í bóði hérna fyrir mismast, þurfa að nota þau áður en þau tapa fætinu og kemur einmitt út Kitsune Rush núna. Mewtwo sömuleiðis tekur út Step. Victory Stone á Ausu.
kemur út núna frá Alfaranum, sé ekki hvort hann náði einhverjum inn í þetta. Bjarni fellur fyrir Victor Stone, Mewtwo tekur út Alfaran. Fór samt alveg hellingstími í þetta. Já, náðu tæpum 2 mínútum. Já, rétt undir. Þannig að þetta er bara fínt. Maður gerir aldrei ráður fyrir að halda fyrsta punktinum. Aldrei, ekki á hybrid. Þannig að þetta er bara býsna vel gert og góð fín staða. Já. Kemur út dæfi núna frá Mewtwo. Eiga mynd á hérna. Já. Amplification Matrix. Núna frá Victor Stone og Atro. Tekka út 1, tekka út 2, tekka út 3, tekka út 4, 5. Team kill á augabragði og þetta er svo gott sem komið engin út í boði. En punkturinn er samt svo langt í burtu. Ja, þeir ná öðru touchi hérna og þurfa bara að lappa inn í Kitsune Rush. Já. Og hafa ekkert á móti. Eiga ekkert til þess að svara því. Þepp er næstur með Hænún en Bjarni, Mewtwo. Nú verður erfitt. Nú held ég að þetta verði vand með farið að snerta punktinn einmitt. Ég er ekki viss að sé neitt á leiðinni. Það er enginn á leiðinni eins og á punktinn. Þeir eru með haldið bara þarna. Bara hinga ekki lengra. Já. Uxarnir svolítið. Já, ég menna byggu til win conditionu þetta með því að stoppa þau á defensinu. Þessi stigur var búinn til þar. Algjörlega. Atro núna með play of the game. Já. Það er vel gert. Mjög vel gert. Risastórt þarna. Nær 3. Og heldur Doomfistinu sínum lifandi. Já. Ekki það var enginn eftir til þess að fella hann. Nei, en samt vel gert. Fylgist með hvað hann er að gera. Já. Þannig að já. Og eiga þeir annað map-pick. Núna er ekki hægt að banna Lucio. Nei. En mögulega er Doomfist. Það er hægt að banna Doomfist og það er hægt að banna Cassidy. Ég var nefnilega ekki að hata þetta Domino-pickja á Alfaranum. Nei. Hann var að standa sig vel á. Já. Sérstaklega á fyrsta punktinum á defense. Já. Ég held að, sko, ef þeir myndu aðeins snúa þessu við og fara í, sko, halda Dominunni. Já. En með speed boost inn í Junker Queen. Það geta bakkað út úr því. Já, geta bakkað. Junker Queen fer inn og bakka undan henni af því að þetta er svo mikið pot hjá Dominu. Mjög. Að hún vill alltaf halda fjarlægð við andstæðinginn og meðan Junker Queen spilu algjörlega öfugt. Já, hún getur líka að spila svo ofbóðslega langt í burtu. Já, og ég meina fyrsta minor perkið hennar er bara 20% í viðbóð. Já, á primary fire. Já. Þannig að þá getur það er alveg gríðarlega sterkt. Hún er með hellings hérna og svo er hún auðvitað með þetta push eða búp eða hvað þetta, ég man nú ekki hvað þetta heitir. Ég man ekki hvað það heitir en Nei, það er bara það að þú ítir andstæðingnum frá þér. Já, þegar Junker Queen er komin full nálægt. Já. Þannig að ég meina á blaði á Dómina að virka ef hún er með þessa útgönguleið að vera með Juno eða Lucio til þess að koma sér út. Og ég myndi segja að spila sko Juno. Frekar. Juno frekar af því að hún er með meira heal, hún er með meira damage. Já. Heldur en Lucio. En að sama skapi þá er fátt sem að counterar ultið jafn mikið hjá Queeninni og Beat. Og sömu leiðist þegar ég hef verið að spila Lucio á móti Queen. Og að eiga bara búb. Eiga búbið, já. Af því að það er 6 sekundar cooldown á búbinu hjá Lucio. Já, það eyðileggur svo mikið. Það gerir gemmir svo mikið fyrir og leið og sér það Queenin hérna ídra á til þess að exa, þá bara búb. Út með þig. Já, algjörlega. Já. Og nú er komið perk á Lucio fyrir það sem að lengir búbið. En það er líka það sem að Domin á að geta gert. Já, já. Þannig að þú átt að geta fórnaði í þessari stöðu, reyndar fá það ekki núna þegar þið bönnuðu Lucio áðan. Já. En í þeirra stöðu væri langbest að losna við Lucioin. Og Doomfistin. Og Doomfistin, já. Þannig að ef þeir taka út Doomfist, þá myndi ég segja að þeir ættu frekar að spila Juno. Af því að með hvernig þeir hafa verið að spila í kvöld, þá hendar það þeim betur. Já, það getur vel verið. Ekkert endilega það að Juno sé endilega betur. Nei, nei. En það hendar þeirra leikstíl betur. Já. Já, við ætlum að fara í örstutt auglýsingahlé. Ekki fara langt.
Hætti hann að skipta akrein? Býtur ekki á? Nei, ekkert. Fiskunum leiði sjálfsagt jafn mikið mér. Ég held þú þurfir Red Bull. Orkudrykkin. Ég þarf ekki Red Bull til að veiða. Ekki fyrir þig, fyrir þá. Fyrir fiskana. Býtu, fylgstu með. Red Bull veitir vangi. Ekki slæmt en... Ekki svo gott heldur. Skiptir ála. Velkomin aftur í þennan hörkuspennandi leik milli Uxa og Mismats. Við erum á leiðin í þriðja mappið eftir stutt auglýsingarhlé og það er Circuit Royale. Já, mikið potmap eins og þú varst að tala um áðan með Já. potið. Já, Þannig að Dómina sterk, Widowmaker hjá Steb, já, ef hann ef hann verður verður ekki tekin út. bannaður. Já, ég er hrættur að Viddo verður tekin út. Það er mjög líklegt. Ég myndi persónulega gera það. Á móti þessu Á móti liði þá þessu myndi ég liði gera myndi það. Já, Já. algjörlega. Gæti samt verið erfitt fyrir Uxa. Já, að það voru nefnilega alveg ljósi punktar hjá alfaranum á dóminu. Já, mér sá það á fyrsta punktur á Kings Row á defense. Já, Hann Þannig að tók ég 2 ef held ekki 3
án þess að vera með neitt Já. með sér. Ég held að þeir séu að spila upp á það, Upp á dominuna. upp á dóminuna Já. og vonandi fá Widow í gegn, en ég held að ætti ekki vera heimsendir fyrir Mismats ef að Widow er ekki inni. Nei, alls ekki. Af því að, Það er mjög gott win condition fyrir þá. já, algjörlega. En það er alls ekki það eina sem er að Nei, af því að þú ert ennþá með, þú veist, Stepp getur farið Cassidy, hann getur farið Sojourn, hann getur farið Ash, já, GKR er að fara á Ash. mjög, eða Echo. Attack gæti við að vera Echo. Það er Dómina og Emre. Emre hjá Já. Victory Stone. Ég skil það mjög vel. Það var Leiðindi. mjög gott. Og hann líka var að byggja upp þetta ult á svo Einu fæti. bara fáránlegum hraða. Alveg svakalegt sko. Já, Ég hef ekki séð þetta svona hratt. nei. Þannig að við erum á leiðinni inn í Circuit Royale, kemur í ljós hvað liðin spila. Eru tilbúin. Hvort kannski spurning með alfaran, er þetta Diva, er þetta Sigma? Hann fór á Diva og Legion. Já, það er þess vegna sem ég er svona spökulegra. Það, Divan getur alveg virkað, en ég menn þetta er heimavöldu Sigma. Já, ég sé það samt ekki fyrir mér að hann sé það frá pikkana. Ég sé hann frekar fyrir mér fara Dominun, ef að Dominu virkar ekki. Nei, Dómin er bönnuð. Já, fyrir ekki, Sigma. Sigma, já, já, Að swappa Swappa í svo Divu. úr Sigma yfir í Divu. algjörlega. Svo mörg nöfn, það er 50 hetjur. Já, Ég lærði það áðan. Það eru komin að 50 hetjur í leikinn. já, Þú veist, ég þekki þær allar. já, já. Ég bara áttaði mig ekki á því hvað þær voru margar. Nei. Já, ég meina ef þú fengið blað og blýant fyrir fram að þú Ég get skrifað 50 nöfn. Já, En vá, hvað ég Já. fattaði ekki að þetta væri Nei. 50 hetjur. alls ekki. Alveg sammála. Liðin eru ready og við hljótum að fara alveg að vera leiðinni inn. Já. Hvað heldurðu, fáum við sama bara frá Uxonum? Rosalega svipað. Dúmin er ekki bannaður. Dúmin er ekki bannaður. Dúmin er ekki að fara neitt. Þeir Nei, halda honum. Já, Ekki nema hann hætti að virka. já. Ég Ekki gæti... verið þurfi að breyta. Já, ég sé fyrir mér að GKR færi Ashina. Já, Allavega á defense. Hann gæti færi eitthvað á attack. já. En Sammála. samt finnst mér hann vera þannig að hann sé að fara að halda í Ash. Já, Líka bara þegar þeir þurfa að hafa kart presence. Þeir þurfa að geta ítt kart. Og ef þeir ætla að dive, já. þá erum við með Kiriko. Já, það er spurning hvað Victoriston spilar. Ég veit ekki alveg Já, á hann er DPS-inu alltaf búinn að vera á Reaper og Emre. og Emre. Já, Eiginlega það segir eiginlega ekki neitt. tveir hitkans. Svo þú veist, aimstyle Já, er já, hitkan. já, Eimstæli er hiskan, já. Þannig að það er spurning hvort að þá GKR fari Echo Mögulega. og Victoriston fái Einhvers konar hiskan. Hvort það sé Widow, Sojourn eða Ash, Cassidy, Já, eitthvað. og Uxarnir byrja á attack, þannig að Þannig að þá GK er sé ég Echo. fyrir mér ekki hvað er Echo. Já. Já, Með Mewtwo Doomfist. já, Og svo Kiriko. alltaf. Og svo er Adro, ég myndi bara fara Larry hérna á attack. Já, Larry Sen. Já, Ég myndi alveg hendi það ef Hann var- þú ert með hann einn var á DPS Larry með þér hann var á Larry á á Kings Row. Kings Row, þannig að Já. ég myndi reikna með bara Larry inni, sko. En bara upp á kompið þá myndi ég alveg Já. sjá fyrir mér líka Sen, Sennin já, af því að hann virkar vel. hann getur orpa Discord dómin. orfið kemur Já, að það getur alveg virkað. algjörlega. Tala nú ekki þeir eru tala vel saman Já, um lið. algjörlega. Þá er þetta allt möguleiki. Allt í þeirra höndum. Algjörlega. Ég ætla ekki að taka þetta í mínu hendur. En lið alveg að fara að sjást hvað þau Já. ætla að spila. Allavega þau sem eru á defense. Já, við reiknum aðeins með, Það er Sigma Widowmaker. já, svo, Eitthvað sem við vorum búin að gera ráð fyrir. Eitthvað sem ég ger ekki ráð fyrir var Mercy. Nei, sammála. Bjarni og svo, En já, ég var að fara að segja, hendar mjög vel. Það er ekki það, en Já. ég ger ekki ráð fyrir því. persónulega, já, jú, ég get alveg séð Mercy Við fyrir bara, mér virka hérna. við getur virkað. Og getur ég meina, virkað mjög vel. Bjarni er búinn að vera virkilega góður. Virkilega sterkur. En- Það er búið að bera meira á Bjarna heldur en Já. Stepp. Er ekki Lucio Soch bann og Bjarni er á Sojourn? Hvað var, eða var það í síðasta mappi? Það var síðasta mappi. Hvað var bannað? Það var Dómina Emre, já, það þarf Emre. á eftir að uppfara grafíkina á skjánum. Er Lucio Sojourn ennþá? Það er Dómina Emre fyrir þá sem það eru heima. Ég held að Victor það Stone. hafa verið þú sem rugglaðið, sko.
Já, en af því að myndirnar eru uppi. Já, já. Svona. Alfarinn mjög lágur, nær að komast út þarna, gott súsu frá auðstu. GKR á Hanzo. Þetta er svolítið, svolítið að leyfa Mewtwo að dæfa einum með hönnu. Alfarinn bara tekin. Flott rest. Já, flott rest. Engin ability hérna frá dóminum. GKR reynda tekur út auðstu, þannig að nú er bara Mercy Heals hjá Mismat sem að þurfa að bakka hérna undan þeim, en Alfarinn er aftur orðið lágur og er bara einfallega tekin út. Sjáum köttin hérna núna. Henda dæfinu vel. Já. Nú verður eini til þess að dæfa með Mewtwo. Já, og reyndar Kiri. Það er ekki Kiri, það er Larry og Ég er að segja með Kiri Mewtwo. getur það. Já, já, en það Af því að þeir eru búin að vera að spila Kiri. Já. Það er það sem ég meinti. En, já, restina af liðinu, Illari, Soldier, Hanzo, þetta er ekki dæf. Alls ekki. Þetta er spam. Já. Reyndar er Soldier komið með perk núna þar sem hann hleypur enda hraðar. Þannig að hann 20% hraðar og getur reloadað með hann. Morðin meiri, hann er hreyfanlegri, ennþá hreyfanlegri en að maður. Steppi hérna á Cassidy, svarar þessum Doomfist. Vaðalegu skadi. Hittir ekki slípun þetta Spicy, óheppinn og Mewtwo bara Alfarinn nær Victory Stone. En liðið hans er að falla í kringum hann á meðan. Þannig kaupir hann bara smá tíma, stillir upp á nýtt og inn með hérna Kitsune. Já. Og Bjarni er að fá overclock hérna. Ég spurning hvort þið reyna að býða örlítið eftir Bjarna og Kitsune overclocka. Þeir hafa alveg tíma til þess. Já. Einungis einn á vagninum núna. GKR full djúpt inn þarna. Hvernig komst maðurinn þangað? Mewtwo tekur út Alfaran. Ég ekki gleyma hann sér til. Nei. Af því að þá gerist þetta. Einmitt. GKR virkilega vel gert þarna lengst inni. Ég skil ekki ennþá hvernig komst hann þangað. Nei, ég bara ekki hugmynd. Ég vissi ekki að hann væri með gæti orðið ósynnilegur Hanzo. Það er eitthvað búið að bæta við sig en ég spilaði leikinn síðast. Ekki nefnum þetta sé bara GKR special. Þetta er en reyndar svolítið GKR special. Að sníklast. Hann er þarna. Bjarni er að reyna ekki. Og bara tekir aflífaður þarna Bjarni af GKR sem kemur með dregan. Kaupir smá pláss þarna. Nær að splitta upp liðinu, Spicy er alein. Já, GKR bara enn og aftur og Ausa er one shot. Þarf að nota þarna ability til að komast í burtu en Mewtwo bara tekur hann út, Hannapanna sömuleiðis tekur út step og þetta er bara þeir eru rúllandi uxar. Og svo fær GKR hjálpina frá Jetpack Cat. Jú. Tilbúinn að ræna einhverjum af appinu þarna. Já, það er bara enginn að fara að koma þarna. Kemur enginn uppi. Nei, ekki þegar þú þarft að snerta, þá fer það ekki þessa leið. Ausa tekur út Victory Stone, vel gert. Hannapanna nær að drepa Bjarna bara með þessu. Og Ausa sömuleiðis. Alfarinn Stepp nær hérna, Stepp tekur 2. Ok, vel gert þarna núna, ná loksins þessu stoppi. Þetta er flott stopp. Óþarflega mikill tími eftir. En já, alveg geranlegt. Eitt stakkir hérna væri risastór, nátti síður ekki. Það gæti alveg komið. Já. Núna þeir eru alltaf frá landi, þá gæti komið stakkar til. Kemur út Væslo núna frá Victory Stone. Tekur, vel gert, notar hann að köttin. Nær einum, nær tveimur, aðra tekur út Ausu sömuleiðis, nær 3, Victory Stone. Alfarinn alinn eftir þarf að ústa til þess að reyna að bjarga einhver hérna Victory Stone með þann 4. Og þeir ná ekki snerta af því að það eru allir að respawna. Virkilega vel gert þarna hjá Victory Stone og Hannupönnu. Nota köttin til þess að koma hann inn. Já. Taka hann svolítið út úr öllum öðrum. Leif honum bara vera upp í loftinu. Já, lengst upp í loft einhvers staðar, það sem er erfiðar að hitta hann. Og hann er með auðvitað bara aimbot í últinu. Í últinu þá er það bara aimbot. Eina sem er ekki aimbot er Helix Rockets. Já. Og af því að það getur verið erfitt að hitta skotum þegar þegar kötturinn er að fljúa með þig. Það er svolítið wonky að aima. Það er mjög vont að hitta. Já,
og En- þá er bara fínt að vera með Þá er últi rosa aimbot gott. bara. Ha, Sama með hérna, Cassidy. já, High Noon Cassidy, High Noon, dæmis. autolockið. Já, Svo er allt í lagi að fara hérna, ekki með últið reyndar en fara með Bastion í turret form. já, af því að hann Af því að spammar hann svo spammar svo rosalega. rosalega mikið Já. að það virkar. Það gengur upp með kettinum, já. En annars er það ekki þess verið. Þú veist, þú ert ekkert fljúandi upp í loftinu með Ash. Nei, alls ekki. Af því að það er mjög leiðilegt að hita. Já, mjög. Þeir ætla á dive núna á attackinu. Já, Stefna alltaf Freyju sínist mér. Bjarni er á sól. Kemur svo sem ekki mikið óvart þar, en Alfar er náttúm fyrst. Spicy heldur önnunni. Núna ætlar GKR að taka eitt flott headshot Já. hérna. Passa sig að láta alla vita hann sé hérna samt. Hanna panna. 1. Attackers incoming. Nei, Új. næstum því. Ef hann hefði gert allan skaðan við annan kott, þá hefði hann náð einum þarna. En hann er ekki hættur. Þetta er mögulega samt ekki. Þarna sjáum við hvað þetta er vonki að reyna að miða þegar að kjötturinn heldur á þér. Þetta, og ert að skoppa út um allt. Hoppar út frá kettir. Tekur út Bjarna hérna, einhvern veginn er orðin lár hins vegar. Hvað er kötturinn núna? Hann er hverginn nærri sjáanlegur og Spicy bara endurlíkar hérna Bjarna við og þá er pikki komið núna fyrir Mismas þeir þurfa að íta inn. Alfar þetta tekur smá skada og þarf að bakka. Mewtwo hérna núna er að taka skada. Hanna panna ennþá lág. Viktorstón sömu leiðis. Þeir þurfa að gera eitthvað hérna Mismas. Þeir þurfa að íta lengra upp. Þeir þurfa að refsa uxunum þegar þeir eru svona lágir, ekki bara vera 4 á kast. Kaup ykkur ennþá meira pláss, Bjarni er enda núna með gott pikk á Viktorstón. Hanna panna og GKR í baklínunni. Snúa sér bara við þarna núna, en Adro tekur út Alfarn á sama tíma. Þið verða að gera þetta sem lið, annarkvort að hunsa eða allir að fara á baklínunni. Þetta er ekki bara einn Hanzo, þetta eru 2 í baklínunni og það bara þýðir. Það verður að virða það þegar þeir eru 2, það er ekki hægt að snúa sér bara 1 eða 2 og alltaf að drepa þá. Og skilja Doomfist greið aleinan eftir lengst inni. Verða elda þetta betur uppi. Já. Eða hætta alfarið við. Já, annarkvort. Það verður að taka ákvörðun sem lið. Bara allir inn eða allir út. Þetta getur verið erfitt, þetta hálfkák. Já. Og það er auðvelt að refsa þér þegar þú ert í hálfkák. Það er mjög auðvelt. Bjarni tekur út Adro núna. Fín opnun. GKR ætla bara aftur. Já. Í baklínu. Og Hanna panna bara skilar honum og fer bara í burtu. Bjarni orðin virkilega lár, gott þarna, vel gett hjá Spicy, auðsanótar, Kitsune sömu leiðis, Adro var að koma úr spawni. Hvað geta þær gert með þetta núna? Uxarnir taka út Viktorstón. Bjarni tekinn út af GKR, Steff tekur út GKR núna, honum er refstað fyrir þetta loksins GKR. Alfarinn mjög lár, nær að nota últið á 11. stundu þarna, fer á Adro, sér hann þarna, nær ekki að pönsan. Þegar leiðan kom úr últinu, tekur mikið skada núna, er ekki með neitt fær Suzu þarna núna frá Ausu til þess að halda sér á lífi. Adro kemur út með últimiti þarna, nær einhverjum inn í þetta sýnist mér, nær 2 inn í þetta, nær að fylgja eftir á Bjarna. Spicy ætti ekki að komast út lifandi, Mewtwo er að reyna að ná henni, Viktorstón með Visorinn og kötturinn að halda á honum, ná að klára þetta þarna. Það eru pikk, það eru opnanir, en það vantar eftirfylgni einhverja hjá. Já, þetta er nefnilega bara mjög vel gert hjá þeim. Það vantar bara þetta síðasta skref áfram. Einhver herslumunur þarna. Þau Viktorstón, eru að gera mjög lágur, vel gert hjá Alfaranum. Mögulega og framalega þarna Viktorstón. Er refstað fyrir það. Mewtwo neyðist til þess að nota ultimate til þess að halda sér á lífi. Nær engum, Bjarni hins vegar orðinn mjög lágur, Adro tekur hann út. Kemur út núna, GKR tekur út Spicy, Hanna panna fer á Doomfist. Veit ekki hvort að það sé einmitt hetjan sem þú vilt vera að taka út. Nær að komast, nær að halda lífi ennþá allavega. GKR djúpt inni tekin út. Ausa tekin út af Viktorstón. Það eru 24 sekúndur eftir þetta á klukkunni fyrir Mismat. Ætliði að ná að kappa fyrsta punktinn. Mewtwo djúpt, Viktorstón mjög lár. Adro er að taka mikinn skada hérna núna. Það eru fullt af útum í boði, kemur út, koma bæðið DPS út núna. Bólan tekur út Viktorstón, Bjarni er í overclock. Stepp tekur út annan á Freyjunni.
Mewtwo á kartinu, tekin út af Step, virkilega vel gert, vita af einhverjum hann einmitt í baklínu, það er GKR, það er haldið áfram að íta kartinu, passið ykkur á því, verið með 2 allavega á kartinu. Best væri að hafa 3 þá fyrir kartið hraðast. Já, ná að kappa hérna. Já, enginn nær að snerta hann, Vel það gert. er 2,5 mínútur. Já, eru hins vegar mjög lágir, ættu að Það er falla allt í lagi. hérna, falla sem lið, Já, og þeir fengu punktinn. já. Þannig Auðvitað að það er er alltaf að leifa sér að stig. falla núna. Tekin út fyrir rest. Ná team kill, en það eru 2 mínútur á klukkunni hérna núna fyrir mismat. Þú veist, núna erum við bara búin að tapa 20 sekundar mínúta. Já, Þannig að þetta gerir ekki til. En þá eru 2 mínútur. kemur út pölsutna núna, nær 2 inn í þetta Mewtwo, nær ekki fylgja eftir að drepa neitt. Er komin djúpt inn, notar ultimatið, nær Bjarna einhvern veginn með Doom-útunum, mögulega var hann búinn að nota slætið þarna til þess að koma í veg fyrir að hann væri felldur rétt áður. Spicy með Valkyrie núna. GKR tekur út, Mewtwo tekur út, þann næsta Step tekur út, GKR hins vegar. En þeir eru bara fastir inn í spawni mismat. En þá Atro Björn hins vegar og GKR einnig. Þannig að Spurning hvort það sé einhverju möguleikar hérna, DPS-ir eru mjög lágir, fá heal núna. Eru með smá pláss. últinn í hag mismatch. Og ekkert litlum heldur. Kemur út Væsur núna frá Victor Stone. Hanna heldur á honum inn í þá. Nær einum. Kemur það næsti. Já. Mewtwo og Atro taka sitt for á sama tíma. Bjarni er rétt látt með skrekkinn þarna. Step var svolítið komið í opna skjöldum með þessum Væsor. Atro tekur út Alpharið, Mewtwo tekur út Bjarna. Það eru 30 sekundur eftir. Ausa fer djúpt inn með þetta ult, tekin út af hönnupönnu. Eru 3 ult í boði ennþá hjá Uxum. Step tekur út GKR, þetta getur verið mikilvægt. Eru með 3 últirna, bæði DPS ult og svo Doomfist. Koma þau einmitt bæði í röð, kemur Atro, ætlar að svara þessu. Nær að taka út Bjarna eingöngu, spurning hvort að Alpharinn og Step ná einhverju sama tíma. Hann er bara að teka út Step bara. Mewtwo komin djúpt inn, Alpharinn tekinn í burtu af hönnupönnu. Nær honum þarna í þetta skipti, vel gert. En þá er einhver á punktinum. Hver er á punktinum? Bjarni sýnist mér. Ausa var á punktinum. Já. Ausa tekinn út af Atro og þá er þessu lokið 3-0 Uxar í fyrsta leik kvöldsins. Þetta var lang besta útgáfan af mismatch. Já, sammála. Þeir stóðu sig gríðarlega vel þarna. Þetta er náttúrulega bara óþolandi. Já, það er búið að lítið sem getur gert í þessu. Bara subbulegt. Það Já. er ekki flóknara en það. Algjörlega. Þannig að þetta bara, já, mjög vel spilað hjá báðum liðum. Já. Mismatch greinlega eitthvað þurfa að bæta sig aðeins. Já, vantar þarna aðeins upp á. En þeir, að mínum að þetta ættu að halda sig svolítið við það sem við vorum að sjá núna. Já. Á þessu Circuit Royale mappi. Þetta leit best út. Já. En þá er þessum leik lokið hjá okkur í annar deildinni og þá er þeir fyrstu 3 umferðina búnar og þá sjáum við hvernig taflan lítur út. Það er í efsta sætinu, er það bara eins og áður. Eins og áður. Já. Fyrir þennan. Já. Eru búðingarnir, svo eru það Uxar, svo eru það Berserkir og í næsta sætinu er það Mismat sem er ennþá eiga eftir að vinna mapp eða leik. Sjáum þetta núna. Inn á vantar reyndar þennan leik sem var að klárast. Já, Uxarnir fara þarna í 2 sigra og ná 7 stigum Uxarnir. En þá förum við í örstutt hlé og komum aftur klukkan 8 með leik Unflex og Dusty í úrvalsdeildinni. Ekki fara langt.
Býttu hann að skipta akrein? Býtur ekki á? Nei, ekkert. Fiskunum leiði sjálfsagt jafn mikið um mér. Ég held þú þurfir Red Bull. Orkudrykkin. Ég þarf ekki Red Bull til að veiða. Ekki fyrir þig, fyrir þá. Fyrir fiskana. Býtu, fylgstu með. Red Bull veitir vangi. Ekki slæmt en...
this ethereal light that we left will not burn out. Wild to where we run. In the time that we had, it was worth it to know that this is not the end. It's just a part of the puzzle. The piece found its way to. This is not the end. It's just a split in the pathway of fate. Take a new trail. Catch your breath and pour your life line. Nowhere left to fall. Find your new way, just in time. Nowhere left to fall. This is not the end. It's just a part of the puzzle. The piece found its way through. This is not the end. It's just a split in the pathway of fate. Take a new trail. Couldn't see from your wildest heights, anticipating the fear that you thought you'd abandon, questioning ourselves. But the journey we take wasn't meant to be easy. This is not the end. This is not the end.
What do you think? I'm not sure. Well, we'd be in very serious trouble. We would. What the hell? Well, we wouldn't have too many alternatives. I don't think we'd have any alternatives. There'd be nothing else to do.
don't. You leave me waiting all alone. Breaking words you said in fear. Promises that felt like tears. And when I'm waiting all alone, I need you to take me home. Promises like broken bones. I've been holding on to you. And when I'm waiting all alone, I need you to take me home. Promises like broken bones. I've been holding on to you. Fighting battles we can't win. Can't you see the mess we're in? Choking up on every sin. Your promises don't mean a thing. And when I'm waiting all alone, I need you to take me home. Promises like broken bones. I've been holding on to you. And when I'm waiting all alone, I need you to take me home. Promises like broken bones. I've been holding on to you.
verið velkomin aftur. Við erum á leiðinni í úrvalsdelda leikjan okkar sem er Unflex gegn Dusty. Þetta eru liðin í fyrsta og öðru sæti. Hvað erum við að fara að sjá? Með við síðustu viðreign, eða síðustu leiki þessara liða, svolítið einhliða. Ég meina Geri ég ráð fyrir. 3-0, 3-0, 3-0, 3-0. Bæði lið. Já. Selir og Sveittir voru ekki fyrirstaða fyrir bæði þessi lið. Nei. Engin fyrirstaða í raun og veru. Nei, í rauninni ekki. Því miður. Svona upp á deildina. En ég meina að Selir og Sveittir eiga svo mikið inni maður. Já. En það skiptir ekki máli. Leikurinn í kvöld. Er Dusty Unflex. Það eru favorites. Dusty eru favorites. Já. En sko, það eru 4 landsliðsmenn í Unflex. Já. Og 3 svo sem í Dusty, það er ekki það. En ég meina, það hlýtur að segja þetta eru rosaleg lið. Þetta eru gríðaleg. Já, og ég held að þessi komin, ég er að vona að þessi komin risabanni. Ný risabanni í Unflex. Í Unflex. Já. Sem að tekur, ég meina, þú veist, Dusty er náttúrulega sko, Dusty reyndar er ekki 6-0. Gummi Kólmann tók mappaði. Þetta er ekki rétt stöðutabla. Ég held meira að segja að Unflex hafi droppað mappi líka. Ég man ekki hverjum. Ég er ekki viss. En allavega Gummi Kólmann tók mapp af Dusty. Gummi Kólmann tók mapp af Dusty, já. En ég meina 2 sigrar. Já. 3. Í verstanfalli innan gæðslapa eða 3-1. Já, 3-1, já. Og já. Og ég er eiginlega viss að Unflex hafi tekið Seli 3-0. Já. Sem var fyrsti leikur tímabilsins. Já, þá svona slípa sér saman og mettan og það er möguleik að það hafi ekki verið upp á sitt besta. Nei, og það var svolítið, ég er náttúrulega að lýsa þeim leik með Vikka á minni rás og það var, Sasa var að spila bara sturlað á Vendettu, já, og Ronny Dukkan á Sarjunni. Þannig að, en við erum á leiðinni á Lijiang eins og bara allir leikir í þriðjumferði auðvitað eru. Já. Sem að það er alltaf fyrsta mappi sem er fyrirfram ákveðið. Já, og við höfum þessar umferð er það Lijiang. Já, og það er spurning, fáum við full skipað lið Dusty í fyrsta skipti á þessu tímabili? Eða fáum við það ekki? Eða fáum við Ringer í þriðja skipti í röð? Hver ætlar að taka áskil að vera Ringer í kvöld? Já, þeirra vegna vonum við að þeir séu fullskipaði. Já, algjörlega. Af því að ef þeir þurfa einhver tíman þá er það þessi leikur. Já, það er nákvæmlega núna. Og herra Dusty er ekki með. Vorum við að fá í eirað í þessum töluðu. Í þessum töluðu orðum er Elo ekki með sínu liði í dag. Það er stórt. Það er skellur. Og það er, já. Sami Ringer og síðast. Það er Frankie Boxing. Sem heldur ekkert lamba leika fyrir alls ekki. Endurheimta Gunnar frá síðasta leik. Það sem að Ronny Dukkan stóð sér virkilega vel á Freyju. En ég menna það er 1 Gunnar. Það er 1 Gunnar. Já. Það er ekki 2. Nei. En hann gerði sitt besta og stóð bara fyllilega vel í þeim skóm. Virkilega vel, já. Var skikkaður í Freyjufangilsi en stóð sér virkilega vel samt sem áður. Það er mögulega líka hann sjálfur. Já, gæti verið. Við vitum það ekki. Það er auðvitað að spekulera hérna utanfrá sko að honum hafi verið neitt þarna á ykkur að hetju en allavega er ekki fullskipalið Dusty í kvöld. Nei. Fá góðan hlaupaliða. Já, mjög góðan hlaupaliða. En það er alltaf mínus að vera með hlaupaliða. Já, það er alltaf mínus. Sama hvort að sá spilari sé betri eða verri, þá er það verra fyrir liðsheildina. Algjörlega. Af því að það eru, eins og við segjum alltaf, lípaðir saman. Spurning sko hvort að Frankie Boxing geti talist lengur sem meðlimur Sela. Það sem að hann er búinn að vera að skrá þetta tímabil, er ekki búinn að mæta í einn einasta leik, hann er búinn að taka 2 leiki fyrir Dusty. Er hann leikmaður Dusty núna? CEO, owner of Selir, bara nowhere to be found. Heyrðu, hann er í bleikaliðinu hann hinum megin. Andstæðingur. Já. En allavega spennandi leikur, held ég. Mjög spennandi leikur og reiknum ekki með Ringer Unflex megin, þar sem að þeir eru Dusty eru auðvitað bara 5. Þannig að ef það vantar einhver þá er það Ringer. Það er ekkert hægt að það er engin slaki þar en það eru 6 ef ekki 7. Nei, eru ekki bara 6. Það eru 6 meðlimir í Unflex. 6 meðlimir? Ég held það. Þannig að þú hefur smá upp á að hlaupa það. Örlítið og einmitt, þú ert með Krista sem getur farið á DPS eða
support Já. og þú ert með Ronny Dukuna sem getur fara á DPS eða tank. Já. Þannig að þú hefur Þú hefur meira upp á að hlaupa, upp á að leika liðinu saman. Algjörlega, hefur smá sveigrum. Já. En við erum að bíða bara eftir bönnum, liðin ættu að vera mætt í lobby og bara allt að fara í gang. Já, alltaf Við vitum ekki alveg við hverju við eigum að búast, sko, er Ginger Ivillinn á, er Ronny Dukan á tank? Þetta er stór spurning. Það er stór spurning. Og sem skiptir svolítið miklu máli. Skiptir miklu máli upp á bannið. Já. Af því að Ronny Dukan hefur verið lang mest Junker Queen. Já. Þó hann tók reyndar út Sarju í síðasta leik og stóð sér virkilega vel þar sem hann skar í gegnum selina með Sarju. Já, bara algjörlega. En Dusty banna Sarju og Unflex banna Vendettu. Já. Banna Vendettu af Dusty. Það er svolítið skrítið. Já. En Sarjan tekin út frá Ronny eða Ginger. Ginger hefur nú ekki verið mikið á Sarjun en ég myndi reikna með þetta sé Ronny Dukan. Nei. Og það er Mundi. Þeir eru 7. Við glemdi Munda. Þeir eru 7. Já. Sagði þér þetta? Er Krissi kannski bara ekki einu sinni, er Krissi kannski bara í sveittum? Eru bara það geta alveg verið. 3 landsliðsmenn í... Það geta alveg verið. Já. En allavega. Það skiptir einhver máli núna. Frankie Boxing og það er Dómina báðu megin, kemur ekki mikið á engum og óvart að þetta sé Lucio Kiriko Dómina. Emre fekk buff í vikunni sem að, og bara eins og sást í síðasta leik frá Victorstone þar sem að hann er orðin virkilega viable. Emre orðin góður DPS. Já, síðasta buff sem hann fekk á undan þessu, þá fekk hann meira range, núna fekk hann meira damage og hann er bara orðin mjög consistent hitscan frá midrange. Og sjáum svo að liðin alltaf TP út. Nei, það greindar á skiptir yfir, setur Egil er langfyrstur. Mikill skaði þarna á Ginger Ivil. Virkilega mikill skaði á Ginger Ivil. Gunnar kominn hérna inn, orðin hálfur. Ginger Ivil bara er í virkilega matastatu kringast við einhvern veginn að dettur hérna út á mappinu. Gunnar tekur út Ginger Ivil á sama tíma og þeir bara loka þessu fúkþark nær einhvern veginn út. Orion sem skiptir ekki öllum máli. Nei, alls ekki. Sérstaklega ef að Egillari fer bara og sækir hann. Já, fyrir utan það. Gunnar kominn í 50% í þetta koppi. Já, já. Fúkþark reyndar 40, fast á hælunum á honum. Enda hafði hann nóg í fangin með að hýla þennan Ginger Ivil. Algjörlega. Georg lágur, Frankie Boxing sömu leiðis, mikill skaði. Ginger Ivil reyndar mjög lágur, fær alltaf TP Susu frá Fúkþark til þess að halda sér á lífi. Þeir eru komnir inn núna. 20% komið á punktinn, sjáum hvað Frankie Boxing er rosalega lágur. Þeir verða að reyna að ná að refstunum hérna. Gunnar tekur út Fúkþark þá og þá fer allt hýli frá Unflex. Þá er fætið að snúast við í hag Dusty sem að einmitt klára þetta. Náðu þarna 2 killum en Unflex, en það var ekki nóg. En þá eru engin ult komin en Gunnar er alveg að detta í þetta. Sasa reyndar Sasa saksaði vel á þarna með blizzardinn. Ég hugsa við fáum duplicate opnun hérna. Já, býður örugglega eftir að fá perkið sitt og nota svo. Nei, tekið út bara af Munda, vel gert. Georg er með, kemur út Frankie Boxing út sem er bara púpað út af. Virkilega vel gert af Egilara sem hann notar bítið sömu leiðils til að halda sína lið á lífi í gegnum. Það var Gringasur þetta fyrirgefu. Mundi sömu leiðis, notar ultimate sitt. 4 ultimate fyrirgefu notuð þarna frá Unflex. Móti 1 frá Dusty. Já, það keypti þeim punktinn en að sama skapi 4 ult Dusty núna á 80%. Þeir svo sem máttu eiginlega ekki tapa þessu fæti. Þeir urðu að ná punktinum. Hafðu ekki tíma til þess að rígrúpa. Kemur út núna Orion. Sasa svarar þessu með Blizzard. Gunnar kopjar Sasa þarna, kemur beat frá Agliara. Gunnar er alveg að ná í Blizzard. Nær út Blizzardinu en það hefur ekkert skotmark þarna nema Sasa sem að kemst út úr þessu.
Fúþark er hérna ennþá á lífi í virkilegum vandastandi, vel gert að Gunnar sem tekur bara þá báða þarna og eiga ennþá Kitsune Rush fyrir engage frá Unflex. Og Greencatcher deyr hérna seint. Fljótasti meðlimurinn en fær spónir enda með Sasa og Fúþark þarna, en það þýðir að þeir verða, tja, Sasa verður virkilega sitt þarna í þennan síðasta mögulega fight. Hver er það sem á að ná touchinu? Nær einhver touchið þarna. Georg býður átekta með Kitsune Rush, kemur út vekkur núna frá Sasa, kemur það út Kitsune Rush, þeir eru komnir inn á punktu núna Unflex. Egilari tekur út Greencatcher í Lucio einvíginu þarna. Franky Boxing nánast búinn að ná Ginger út á mappinu, Egilari tekur annað þarna, tekur Sasa líka. Virkilega vel gert, þetta er Egilari á eldi hérna sem er mættur í þennan leik og Dusty sömu leiðis bara, ja, 4 kill frá supportum Dusty. Georg með 2 og Egilari með 2. Já, supportarnir á eldi. Algjörlega. Þessi Georg á Kiriko er auðvitað líka bara Stórhættulegur. Gunnar á Ekkoinu, stórhættulegur. Já. Spurning, sko, ég skil hugmyndina af meginni þarna. En ég Algjörlega. veit, en ég sá ekki framkvæmdina ganga nógu vel upp. Neina nýtni. Nei, sem að, sko, þetta er auðvitað miklu þrengra mapp hérna núna þegar að Sasa er búinn að skipta yfir á Tracer, reyndar. Spurning hvort að hann ætli að teleporta út eða hvort að hvorugt liði gera það bara. Jú, það hlýtur að vera Sasa og Gunnar teleporta út, skipta svo yfir á heitirnar sem þeir voru á. Enn og aftur Unflex reyndar aðeins á undan núna að taka allt aðra leið á punktinn Dusty. Franky Boxing mjög lár, mikið útstæðsarna fyrir Egilara og Georg. Greencatcher setur þá af stað, ætlar að reyna að íta inn. Orion í raun og veru svolítið ósnertanlegur þarna uppi á þessu hægrandi með megabakkan og báða supportana með sér. Tekur einmitt þarna bara út Greencatcher og þá eru Dusty komni með svolítið yfir á því hérna á punktinu, myndi reynda svara á Egilara og þá er þetta jafnt í liðum, 4 á móti 4. Orion fellur fyrir Ginger, myndi tekur út Georg sömu leiðis og þeir eru að ná að snúsa við og Dusty náði aldrei yfir á þeim á punktinum, þannig að engin prósent að komið þar. Engin prósent að komið þar og Unflex með betri ult stöðu. Já, sér að Franky bara hvergi nærri Ginger og Gunnar sömu leið hvergi nærri Sasa. Það er Greencatcher sem er reyndar hérna aðeins og eftir Egilara en myndi bara lengir þarna, kaupir ennþá meiri tíma fyrir Unflex, tekur út Orion. Sasa mjög nála púlsbóm, Tracer virkilega fljótur að byggja púlsbóm, gæti fengið hann á flankinu núna, er að sniglast þarna eitthvað. Gunnar sömu leiðis, bara ekki bóksinu taka mikinn skada, Tracer samt supportanum sínum heldur áfram að íta upp. Georg að slást við Sasa núna. Greencatcher tekinn út af Gunnari, kemur út púlsbóm hérna frá Sasa, nær einhvern. Ginger tekur hins vegar út Georg og ömulegis Franky Boxing. Ginger bara tók þetta í sínir eigin hendur hérna núna, virkilega vel gert. Þú þekk nær að halda mynda á lífi sem tekur út Gunnar. Flott 2 kill hérna hjá Ginger sem var bara, ég komið með últið og bara langt á undan Franky að þessu sinni. Sjáum svo líka að Egilari er með soundbarrier en Greencatcher og einhvern komið í 70%. Já. Notuðu 3 ult Unflex gegn engu frá Dusty. Gæti komið góður fætirna ef að Dusty spila rétt úr því sem þeir hafa. Georg mjög lár, nær að lifa af, vel gert. Sasa tekinn út af Egilara, Greencatcher allt og djúpt inn, Franky Boxing tekur hann út. Núna snýst þetta algjörlega við á augabræði, þurfti ekki einu svona að nota út fyrir þetta. Georg reyndar hann lár, ætti hann á að lifa þetta af, snúa punktunum við áður en að fætið er búið. Georg reyndar tekinn út af Ginger en Egilari er með þetta allt í teskið fyrir Dusty. Kom út Poppy frá Gunnari. Mundi tekinn út leiðilegum tíma. Kemur út soundbarrier bara frá Agli, þeir ætla bara að góa áfram. Einhvern veginn náðu þeir að snúa punktunum við hins vegar Unflex og eru komin í 85%. Franky Boxing tekur út bútar, Ginger fellur, ná að snúa þessu við. Mjögulega dýrmættar prósentur sem að Unflex náðu að kaupa sér fyrir bara tildulega ekki bara eiginlega ekki neitt. Nei, bara í raun og veru ekki neitt. Og beat og copy notað frá Dusty. Það var reynda líka að því að það fóru 3, Ginger, Fúþark og held ég Mundi sem voru öðrum megin á vatninu. Já, voru mjög framarlega.
Aftur fer Sasa að reyna backupið en núna eru Dusty bara betur staðsettir en Ginger tekur út Franky Boxing hérna núna. Kemur beat frá Gringatsu og Georg fylgir eftir en það bara eru öll killin farin. Þetta Kitsune Rush var annarkort of seint eða bara átti aldrei séns þarna fyrir Dusty. Og þetta round bara fer til Unflex tiltölulega, ég að segja þægilega bara. Auðveldlega. Já. Ég meina, náðu ekki 40% Dusty. Nei, 38 stóðu þeir í. Það er auðvitað virkilega gott backupið auðvitað þarna hjá Sasa á Já, Tracer. að ná punktinum Já. þarna þegar að það var ekkert að ske. Nei, í raun og veru ekki. Það bara fekk punktinn frían Já. og prósentina tikkuð áfram. Já, Á meðan voru Dusty að reyna að ná Ginger Rifle Fúþark og mynda. já. Voru þeir í raun og veru bara eiginlega mættir í spánið hjá Unflex, Dusty, og þá fer bara Sasa á bakið. Nei, fóru nefnilega í spánið sitt, eigið. Nei, þú ert að horfa á þetta vitlaust. Nei, þeir róteru. Var það? Já. Fyrir rest? Ok. Mappi snerist við. Af því að þeir þrýr ætluðu að bakka út. Já, Þú veist, fara hringinn, já. en náðu því ekki. Orion með virkilega mikinn skaða þarna til þess að opna þennan fight. Georg sömuleiðis, annarkvæmt með heal eða skaða. Ginger aðeins að ná að pota. Egillæri tekur þarna mikinn skaða en ekki nóg. Franky Boxing mjög lár. Hver er með skuldin þarna uppi. Góðu kristall þarna hjá Ginger gerir mikinn skaða en ennþá ekkert kill komið. Gunnar tekur það út Sasa. Dusty koma sér fyrir á punktinum. Fá punktinn. Hver prósenta er Mikilvæg. Ginger er alltaf að taka skada, er hálfur, fær hérna heal. Gringatsu á flankinu, þarf að passa sig á Gunnari, hittir ekki stikkís. Orion hálfur, er að slást þarna við einhvern. Sasa fer á healbakkan, Ginger er mjög lár. Og Orion tekur út Sasa, var rétt að fá recallið þarna, náði ekki að nota það. Aftur fellur Sasa fyrstur. Og Dusty bara halda áfram að sigla. Tildulega þægilega, Ginger er mjög lár. Nota Susu þarna fútað til þess að halda honum á lífi. Texta fullt af útum í boði núna, kemur út með Ginger er út. Orion og Georg Egillæri allir ít á takkan, fútar sömu leiðis. Orion tekur út einn, Gunnar tekur út annan, Mundi með 2. Sasa tekur út enn annan, er að spila sérna fyrir Unflex, vel gert. Ná að drepa alla þarna, falla 2, en það skiptir einhver máli. Nei, komast upp með skrekkinn. Gunnar Fjögur ult Dusty notuð gegn 2 Unflex. Gunnar er einmitt sá eini sem er með ult, eða að fá ult Já. í Dusty. Það er beat til þess að svara honum. Orion lár, Franky Boxing sömulegis að taka mikinn skada þarna. Ginger er alltaf að gera mikið verk hérna á þessari dóminu. Mjög mikið. Gunnar mjög lár fær hérna megapakka, sýndist mér. Gringatsu fallið. Gunnar aftur lár, neyðist til þess að nota koppið núna á Emre. Er rosalega lár, Egillæri sömuleiðis, Gringatsu einhvern veginn tekin út. Fúþar tekur út koppið, vel gert, en virkilega lár, tekin út af Franky Boxing. Gunnar bara eltir upp Munda þarna og tekur hann út. Og Sasa að reyna að kaupa sér einhverja prósentu og Gringatsu kemst ekki einu sinni út þar sem Orion eltir hann uppi. Það er hins vegar sama Respawn og Sasa. Þannig að þeir koma saman tilbaka. Franky Boxing að taka mikinn skada strax. Já. Gæti henta þeim ef að Georg nær að byggja upp Kitsune Rush hérna áður en að fæti byrjar. Kemur út beatirna frá Gringatsu, það kemur engage, kemur út sömulegis últi frá dóminu hérna. Ginger nær fullt af fólki inn í þetta. Sasa tekur út 1, tekur út 2 Fúþar með annan, Sasa með þann 3. Og loka þessu, ná að snúa punktinum við í 85%. Gríðarlega stórt út frá Ginger Rifle þarna. Bara, Hittir að minnstakosti 4. já, gott beat, speed, engage þarna líka sömulegis. Spiluðu virkilega saman sem lið. Og góð eftirfylgni frá Sasa á þetta út frá Ginger Rifle. Mjög góð, mjög góð. Og hann er komið með pulsebomb, gæti verið flott pick í byrjun ef það ná að neyða út húsvið. Já, kemur þetta út snemma bara, ætlar að fara á Orion. Kemur einhver að sníklast á punktunum, mögulega Gunnar þarna. Sasa tekin út af Orion aftur. Það er einmitt Gunnar sem er á punktunum, koma bæði supportúltum frá Dusty Fúþar með Kitsune Rush.
Allir meðlimir Dusty eru ótrúlega heilbrigðir út af soundbarrier þarna og taka út báða supportana, eru búin að snúa punktinum við og ég sé ekki hvernig þeir ætla að komast inn á punktin. Sasa reynir neyðslega svona ríkóli allt of snemma og bara næri ekki einu svona Forza OT og fyrsta mapp fer til Dusty, en nálægt var það. Mjög nálægt. Það mátti eiginlega engu muna. Mjög litlu. Þetta er stór leikur í bígerð, leyfi ég mér að segja. Þetta og Ginger með Play of the Game ætla að hafa ekki verið á engum óvart. Night Market. Nei. Hann náttúrulega fekk ekkert af þeim final blóðum. Nei, reyndar. Hann er með 2. Þriðja. Bara til það er pínu leiðilegur, hann fekk ekkert hitt engan með últinu. Nei, hitt engan með últinu. Þetta ult er... Þetta er leiðilegt. Rosalegt að hitta þessu ulti. Þetta er leiðilegt ult. Já, þetta er projectile sem að ferðast ekkert allt og hratt. Nei, og sem að eins og kúlan er stór sem myndast þegar hún er búin að hitta því, þá er projectile frekar lítið. Já, algjörlega. Þannig að það er svolítið leiðilegt að ætla að fá mikið value út úr því. Já. En á móti kemur að það er það sterkt að það getur verið nógu gott að nota það á einn meðlim. Já, algjörlega. Þarft ekki að fara fyrir eins og Ginger vill reynda að ná því seinna þessu að ná 4. Já. Þú þarft það ekki með Domino-ultinu. Nei, það er ekki nauðsyn. Nei, alls ekki nefnilega. Með bara, það er eins og bara þegar komin í svona uppsett spil á þessu leveli, á þessu stíi sem þessi lið eru, að þá er alltaf þessi virði að solo-ulta einn. Ég er bara alltaf Yfirtalan er alltaf þess virði. Þetta eina pick skiptir öllu máli. Já, þó að þú þurfur að fjárfesta ulti í það, skiptir engu máli. Skiptir ekki máli. Solo-graf illusion þegar þú veist hann er að fara á beat. Eina er, það er ekki þess virði að gera eins og Dusty gerði þannig, nota 4 úr. Nei, reyndar ekki. Þess að ætlast þess að fá eitthvað pick en fá ekkert út úr því. Já, það er mjög blóðugt. Það er slæmt. Og það er í rauninni fór það ránd bara svolítið með því. Í raun og veru, já. Af því að þá sátu Unflex með 3 ef ekki 4 úr. Já. Og þá spilast leikurinn bara miklu betur fyrir þá. Restina af. Algjörlega, og þá eru ultra-rotationinu þeirra bara í miklu betri stöðu. Þá eru Dusty á leiðinni í 4 með 1 á meðan það eru 3 á leiðinni 5 og nota 1 eða 2 og nota svo 2 og þú veist þetta, þá kemur... Bara þú endar alltaf, leið og lendir undir í úlfæti, þá ertu eiginlega alltaf undir. Já, þá þarftu svolítið... Þá þarftu að reyna að spila þínum últum, sko, 4 sinnum betur heldur en hitt liðið til þess að komast yfir. Algjörlega, eða að reyna að fá ódýra tímfæta með engu últi. Já, neyða út últs. Já, við erum á leiðinni á Atlas frá Unflex. Þetta er... Hver gaf þeim pening til þess að velja þetta mapp? Hver gaf þeim leyfi? Þetta er mapp sem ég hef aldrei vitað að nokkur maður vilji velja þetta. Nei, þetta er svona eins og þeir tala í Ameríkunni, sko. Þetta er svona curveball. Þetta er curveball. Og hörðust átt, en ég meina þetta er samt, sko, þetta er svo mikið Unflex að pikka flashpoint. Algjörlega. Það er, þú veist, með Fúþark, með Gringatsu, með Rævinni, með Sasa. Það eru fleiri flashpoint möpp, sko. Já, en Dusty eru bara betri. Dusty eru bara góður á þeim. Þeir eru kannski ekkert að bæla í Atlas. Nei, gætu verið að þetta sé svona spiluður rasvasanum. Já, algjörlega. Við eigum þetta inni. Já. Þegar maður kannski nota ekki alltaf öll troppin leið. Og mjög gott að nota þetta núna. Ég vil náða að slá þeim út af laginu. Já, kannski. Byrja kompakið strax. Já, komaði með opna sköldu núna. Já. Þannig að þeir verði teiplandi á tánum. Já. Mögulega. Já, og það voru, hvað var, Vendetta Saria sem er ekki hægt að taka út núna. Var bannað áðan. Já. Þannig að það er ekki hægt að banna það núna. Nei. Echo. Já. Echo. Ef að Frankie Boxing vill spila Domino, þá er það að fara að banna Echo. Já, það er spurning. Þú veist, að því að ef þið vil ekki spila Domino, þá bannaður hana. Já, og það er Echo. Það er Echo. Já, og það er Tracer frá Dusty. Mér fannst það ekki... Mér fannst það alltaf verið að deyja fyrstur. Já, en það er kannski eitthvað sem við tökum ekki eftir. Kannski var hann að taka aðteklið að búið. Já, mögulega hann bara að taka mikilvæga abilities. Já, neyð út svo. Já, það er alveg möguleiki. Algjörlega. En förum inn á Atlas. Já. Þannig að... Já, ég veit ekki henni samt. Mér finnst spennandi að sjá hvernig það mun fara. Þetta er held ég fyrsta skipti að ég sé þetta mapp í uppsettu spili. Já, ég hef aðeins reynd að vera að sjá þetta erlend, eða þú veist, í hérna stóru mótunum, en
Það sem að það eru þetta bara liðin eru nánast neitt til þess að velja ákveðum upp. Já, En já, það er lítil breyting, en Gunnar er kominn yfir á Vendetta. Það er Og eitthvað sem gerir var alveg ráð hægt að fyrir því. búast við. að Sasa gerir það líka. Já, hann típjar út á spáni og fer Já. yfir á Vendetta. Við fáum bara mirror. Ég held við fáum bara nákvæmlega mirror núna. Já. 5, 4, 3. Ég veit ekki hvort það sé þess virði á Flashpoint að teleporta út spawn þar svo ert með fríast Já. útbústið. Ég þekki það bara ekki. Nei, ekki heldur. Þeir eru örglega búinir að pæla eitthvað betur Já, en Unflex. alveg potið. Time to show them what they're made of. Þeir eru konum með betri maktstöði hérna snemma Unflex. Mikill skaði út á Frankie Boxing sömu eins og vanalega fær hérna snúsúi snemma. Skjöldurinn allt og framalega hérna frá Frankie. Húþar tekur út Gunnar, Egillari og Frankie Boxing falla. Georg allir bara spurning hvort að þetta teleporti hafi bara sett Bara bjargaði. lagt grunninn að þessu og svo var þetta óheppinn skjöldur hérna frá Frankie Boxing. Já, Var mjög óhefilegt. illa staðsettur. Þú sérðu bara hvað Ginger Ale fekk miklu meir út í það. Hann kom Já. 20% herra. Algjörlega. Á Þeir meðan eru allt tilbúinlega annað jöfn. já. Meðan allt annað er freka jafn. Nefn að Greencatcher fæði ekki náttúrulega að hýla eftir fætin. Já. Á meðan Egillari fjall. Gunnar á Vendettunni mundi mjög lár þarna. Gunnar að fæta við hann er stönnaður þarna. Nær einhvern veginn að halda sér á lífi en það tekur út Sasa meiri segja nær hílpakkanum og allt. Nær að lifa af þarna veit ég ekki hvernig. Frankie Boxing hins vegar virkilega lár þarna samast og Ginger bara ústar hann, nær honum, tekur hann út. Mundi tekur út Orion sömu leiðis. Georg er ekki að fara að halda lífi lengi þarna. Þetta er það sem við vorum að tala um. Hann solo-ultaði Frankie Boxing. Já, það var nóg. Solo-ulta Frankie Boxing og snýri sig við og fór að skjóta hina. Já. Hunsa hann Þannig að bara. Frankie Boxing þurfti að brjóta sína búblu. Já, og fekk enga aðstoð. Og næri ekki að fá aðstoð af því að Þeir Ginger Ale fer eru á... bara með fullar hendur að reyna að halda sjálfum sér á lífi þarna. Frá Ginger Ale. Við erum á leiðinni á næsta flashpoint. Mjög fljótt gert þarna. Fúktar kominn með ult. Egill Ari reyndar á hælunum á honum. Egillari búinn að vera að farma hérna á þessu Lucio. Já, gæti notað þetta þegar að Mundi rýfur í gikkinn á Emre sem hann gerir þetta núna áðan Egill er komið með bíti. Gunnar orðinn lár en hann er ekki að finna neitt hérna með þessu núna. Nær stórum skaða út. Mikið skaði en nær út bítinu núna. Egill er Fúktar kemur þá með Gitsúröst. Georg svarar því. Gunnar tekur út Fúktar. Sasa tekur út Gunnar. Egill Ari Greencatcher þarna segi ég var virkilega lár og bara snirtilegt hjá Dusty. Mjög snirtilega gert. Mistu þeir meðlum þarna? Mistu Gunnar? Já, mistu Gunnar. Já, En mistu hann er einn kominn en ég aftur. menna notuðu bæði support ult fyrir þetta, 2 ult hinum meginn frá góður fætt fyrir Dusty, 26% og telur á punktirum sá Ginger Ale er að koma með annað út. Frankie Boxing þetta hitti engan, sýndist mér. Leiðir plástið samt. Já, Og engin skjöldur frá Ginger Ale til að byrja með. Egill Ari taka mikinn skada. Gunnar og Orion íta báðir á Kútaka núna. Greencatcher gerir það líka. Sasa tekinn út af Gunnar þarna í og Orion tekur út Greencatcher sömuleiðis. 2 ult, 2 kill þarna núna frá Dusty, vel gert. Ginger Ale ætlar að reyna að snúa þessu við. Spurning hvort að þetta hafi verið mistök þarna. Það voru bara 3 meðlimir eftir. Er svo sem ekki lengi að byggja þetta upp en Alls ekki, en mögulega samt vittlaus óþarfi, ákvörðun þarna. já. Og 1-1. Þetta ætlar ekkert að vera að vinna ójafnt. Alls ekki. Dusty reyndar með punktinn. Já, fá að koma sér upp Á að koma fyrirfram. sér, já, ná að stilla upp. Unflex. Mjög mikilvægt. Mundi lár, Sasa ítir á Kútakan þá núna. Nær hann einhverjum? Nei, gerir það ekki. Nær plássi. Kaupir hellingspláss reyndar. Er í fæt núna við Gunnar. Gunnar er bara með Georg hérna á bakvið sig. Sasa nær hann einhvern veginn út samt. Mundi í útinu. Er að gera skada, er ekki að fá kill ennþá.
Kemur út beat núna frá Eilar en nær ekki að bjarga Frankie Boxing þar sem að Gringachu tók hann út. Eilar reynda tekur út Fúþark, Mundi þá tekur út Orion og kemur þeim aftur yfir í yfirtölu. Eilari einn eftir, fellur fyrir rest. Góður fæt þarna núna fyrir Unflex, notuðu 2 ult. Nú á að sækja síðasta meðlum Unflex. Engin support í boði núna, þurfa að spila smá örugt. Allir komni núna. Frankie Boxing enn og aftur að taka rosalega mikinn skaða á leiðinni inn í fætinn. Sjáum mögulega Kitsura sérna feimitt frá Gunnari. Notar að snemma, Tindir allir orðin lág, þarf að bakka. Núna svara Fúþark seinna, alltaf betra að svara seinna. Frankie Boxing með ultimatið, sjá ekki hvort hann náði einhverjum inn í þetta. Það er allavega engin kill, þá kemur Gringachu með bíti núna, nær að halda öllum meðlumum sínu lið á lífi. Þá þarf að koma kill, Orion er með útið, Gunnar er orðin lágur, Gunnar fellur, Frankie Boxing sömuleiðis lágur, tekin út af ræflinum. Orion svarar með pikki á Fúþark, Sasa tekur það út Orion sjálfan. Og þetta er Georg og Egillar. Georg einhvern veginn tekur Munda reyndar með sér þarna. Virkilega Sjá hvað hann er hættulegur á þessari Kiriko. Hann má nefnilega aldrei gleyma honum. Ef þú gleymir honum þá ertu búinn að tapa. Já, tekur augun á honum, blink, blink, ding, ding og þú er dauður. Það er bara... Af því hann er líka svo vís með að hitta. Já. En 2-1 er staðan fyrir Unflex. Já, eru með fá bæði DPS út hérna gegn Beat og ultimatinu frá Gunnar. Þetta er komin mjög djúpt hérna inn, ætlar að fæta þetta, er virkilega lár hins vegar. Nær einhvern veginn að fella Orion, er tekin út þarna Egillar reynda að fellur sömu leiðis. Spurning hvort þið getur barist hérna án Ginger Rivals. þar sem þeir eru með góð picks, kemur út núna frá Sasa, einhvern veginn náðan engum inn í þetta, ég veit ekki hvernig. Gunnar tekur út einn, Gunnar tekur út annan, Gunnar tekur út á þriðja, hann er með þetta bara, Georg sömuleiðis. Ástæðan fyrir því að hann fekk ekkert út úr þessu ulti var Suzu frá Georgi. Það er að halda þeim á lífi, ég held að hann var á leiðin í 2 kill. Já, hann hefði alltaf átt að fá þessi kill. En maðurinn á Kiriko er bara til staðar. Já, og eru með mjög flott úrslit núna Dusty til þess að reyna, til þess að ná að fá þennan punkt. Þetta skiptist á milli, virðist vera. Hinga til allavega. Þetta er að taka virkilega mikið skada, myndi ítir þá á útið. Gunnar ætla bara að drepa hann og Orion bara honum til aðstoð að ná að fella Munda í últinu. Þurfi ekki nota neitt fyrir þetta Dusty en fá ult samt í plús þarna. Sasa reynda tekur út Gunnar, það er jafnt í liðum, það eru 4 á 4. Hvað ætla Unflex að gera? Kemur það út, Kitsunrös frá Georg. Ginzeral fara með sín úti, nær hellinga liðspilum vinni þetta Sasa og Ginzeral taka þarna út. Sittkort Mundi líka með annan og Georg ætti að falla þarna von bráðar. Já, gerir það, gott headshot frá Fúþark. Þetta var samt alveg þess virði fyrir Dusty, notuðu bara Kitsune að eiga hinn 4 inni núna. Og eru í 99. Er í 99. 2 support út reyndar. Þeir geta ekki leyft sér að sleppa því að nota úr. Alls ekki, þeir verða að nota eitthvað, annars er punkturinn farinn. Ef að engage frá Dusty kemur. Það kemur, punkturinn hefur ekki skomnið 40%. Eru að stilla upp núna. Dindir að þetta taka svolítið skada. Orion últar þarna. Bakkar undan þeim, er með gott speed þarna sýndist mér frá Haglar að koma út öll 4 últin hérna sem Dusty eiga. Þeir ætla að eigna sér hérna punkt. Bæði supportúltir frá Unflex til þess að reyna að halda sínu lið á lífi og Dusty fá tiltölulega lítið fyrir sinns nú þarna. Rær Roxins Gunnar að taka út Munda. Núlega opnunum sem þeir þurftu algjörlega Gringachu að halda lífið þarna, fær núna púsið frá Frankie Boxing og Gunnar tekur út Fúþark. Þá allt í einu er þetta fara að líta vel út fyrir Dusty sem ætti að ná þessum punkti og liðin bara halda áfram að skiptast á. Tekur Unflex á næsta punkt. Hvað? Þetta er búið að fara 1-1-1-1. Já, þeir skiptast alveg, já. Þanga til núna mögulega. Spurning, Dusty ætlar að koma í veg fyrir það ef lítið af últum í boði heilt yfir. Sasa með eini sem er með út og svo Georg er næstur. Já, Ginger er svo sem ekki langt eftir kannski.
Dómina gerir svo rosalega skada. Orion hálfur fær hílið þarna núna. Sasa komin inn, gerir mikið skada við Frankie Boxing, nær ekki fylgja því eftir. Ginger er orðin lág. Kemur út núna, virkilega er með í stikti, nær einhvern veginn ekki Frankie Boxing inn í þetta. Var þetta Anna Susu, nær reyndar að fylgja því eftir og tekur út, Mundi tekur það út Gunnar og Mundi Orion líka. Vel gert þarna, snirtilegt hjá þeim, notuð 1 út fyrir þetta. Ná teamkill. Notuðu eina últið sem þeir áttu fyrirfram og fá síðan Ginger Revils últið og Munda. Já, og nálægt báðum support-últum. Þetta geti verið stór, þetta er mjög mikilvægur fight sem er að koma upp núna. Dusty hins vegar nálægt næstum því öllum 5 últum hérna. Þetta byrjar mögulega allt á fyrsta pikkinu. Orion mjög lág, þarf að fá heal hérna. Mundi og Fúþar nýta þá. Ginger er sömuleiðis koma bæði supportútin út frá Dusty. Nær Mundi einhverju með þessu Bíti er að gera ótrúlega mikið. Orion fellur, Sasa fellur. 4 meðlimir báðum megin. Gunnar kemur það bóltið, tekur út Gringatsu. Þetta gæti verið að snúa fætinu hérna við fyrir Dusty. Að taka út Gringatsu, já, sýnist mér. Ginger og Fúþar eru bara að reyna að kaupa sér eins mikla prósentu og þeir geta á punktinum núna. Koma þessu í 84 eða 5%. 85%, það þýðir bara 1 fight fyrir þá. Og það er, já, það þýðir bara að vinna 1 fight og þá eru við komin með punktinn. Ættu að taka fljótan dry fight hérna núna, mögulega unflex, eða mjög langan fight. Mjög langan, en það, já, væri eiginlega í hag Dusty. Mögulega, já. En últin eru bara ekki í boði hjá Unflex og Mundi fellur og nú verða þeir bara hreinlega að bakka út. Eru í góðri staðsetningu þannig að Dusty ættu ekki að ná að refsa þeim mikið. Frankie Boxing langar það stað. Já, góður sköldur þarna frá Ginger Revils sem næra að halda komið veg fyrir skaðinn. Fari í gegn. Sjáum það þó svo að Unflexið séu næri sínum últum. Eru Dusty það bara hins vegar líka. Og þá kemur út núna Frankie Boxing með út. Gringatsu segir svarar með sínu. Orion núna með ultimate sitt. Fúþar tekur hins vegar einhvern veginn út Gunnar. Fyrsta pikki komið í hag Unflex. Orion er að gera rosalega mikið skada. Ginger Revils bara getur engum vörnum komist. Og Dusty eru að hafa þetta í lokin. Kemur út Kitsune hérna núna frá Georg til þess að bara loka þessu algjörlega. Dusty 2-0. Rosalega jafnt map, en það má engu muna. Ekki í hvorugu mappinu. Nei, þetta er bara Lijiang eða hérna Atlas. Já. Gunnar með play of the game. Kom mér pínu og óvart á þessari vendettu. Já. Mögulega er þetta eitthvað sem hann er búinn að vera að spila. Þess vegna var hann tekin út fyrsta map. Já. Mjög sennilega, en svo sem líka Sasa vel tekkur á vendetta. Algjörlega. Já, ég bara... Já, en þeir geta þá tekið hann út núna. Þeir geta tekið hann út núna, það er alveg rétt. Já, geta ekki tekið út Tracer. Saria var ekki spiluð, þó hún hafi ekki verið bönnuð. Já, þó hún hafi verið leið. Þannig að Saria verður sennilega ekki bönnuð núna. Nei, fer svo sem kannski aðeins eftir mappi. Já, að vísu. En svo sem Saria á þessu mappi er mjög góð. Já, já, hún er það. Þannig að, hérna... Dómina er bara betri. Já, Dómina er bara dominerandi. Já. Það er ekkert... Hún er bara... Það er bara þannig. Besti tankin í leiknum í dag. Ég hef svo séð það bara. Já. En svo eru bara ákveðin möpps mitt sem eru leiðilegri að spila. Já, algjörlega. Það hentar betur á sumum stöðum en öðrum. En hún virkar allstar núna. Já, ég held það. Ég held ég geti bara lofað því. Já. Hún virkar allstar en hún er bara... Það er auðveldara að spila í kringum hana á sumum. Já, algjörlega. Auðveldara refsinni eins og kannski... Já, eins og með Rush. Já. Þar sem hefur til dæmis Reinhardt, Junker Queen, Ramatra. Já. Eitthvað svona og Saria. Leipur bara inn í gegn skjöldin. Já. En það eru á móti kemur að það er Lucio báðum megin. Já, þannig að hún getur alltaf bakkað út.
Ekki nema að þeir fari í Lucio Juno sem er mjög skrítið en Mjög það er skrítið. mjög hratt. Já, það er mjög hratt. Já, Lucio Juno og Queen. já, það er Bara eitthvað. triple speed boost. Já. Eitt á eftir öðru bara. Ég kom með nafn á það hérna kom. Já, hvað er það? Turbo. Turbo, já. Það er ekki lengur Rush. Nei, það er ekki Turbo. Það er orðið Turbo. En Já, Unflex þurfa eitthvað að rýna í bankan núna. já. Þó, Að ég minna, þetta er mirror í raun og veru nánast. Þetta er mirror allt þetta mapp. þetta var Og nákvæmlega nánast mirror. mirror á mappinu á undan líka. Og við sjáum hvað þeir eru grátlega nálægt. Já, Á síðasta punktinum 85-99 Já. eða 85-100 já, og fóru 85-0 já. á þeim punkti. Mista það- hann svo frá sér og komst ekki inn á hann aftur. Já. Eða þú veist að fá hann aftur. Og það er New Queen Street. Það er annað svona, Annað quirky pick. já, svona svolítið undarlegt eða skrítið. Öðruvísi. Já, en skemmtilegt mapp. Einkennilegt. Já, skemmtilegt mapp sem að þetta er bara dómina. Það bara, ég býst ekki við neinum breytingum. Nei, alls ekki. Ég sé það ekki Það er bara spurning hvaða Það er bara ef það er verður eitthvað bannað. Já, Ef það Vendetta Vendetta verður tekin út Já. af Gunnari. þannig að hann fer Echo. Já, Spurning, nei þeir taka ekki út Emre. Mundi er búin að vera alveg góður og Orion. já, það er ekki. Óhefilegt bara áðan að Mundi fjall fyrstur. Já. En það var svo sem ekkert Þetta er svo jafnt Egillari eða Gringkatsjú, Fúkþark eða Georg. Georg. Þetta er bara, Þetta er bara eins. já, þetta er bara eins. Já, einmitt. Unflex banna Vendetta og þeir taka út Soldier 76 Dusty af því að þeir eru örugglega vita ekkert hvað þeir eru að taka út. Já. Þeir viti ekki að því að þeir eru bara að vinna með þetta mirror. Já, Ég hugsa að þeir séu bara... þeir af því fá að kompið þeir, sitt bara. þeir eru komnir í 2-0. Já, Þeir eru núna bara að hugsa, já við erum betri já, í þessu mirrori. Höldu því bara. já. Og þeir vita bara að, þú veist, einmitt. Þannig að þeir vilja ekki taka neitt út af þessu kompi. Nei, Að þeir ætla að spila það. það er bara, þú veist, Vendettan er tekin út, þá er Echoinn í staðinn. En Já, það er eina að þeir Já. ráða því ekki. Já, Þeir get ekki bannað á. nei, þannig að, já. Það er Þannig að, já, þeir bara bannið á til loftið. Já, Það er engin ástæð til þess að banna Soldier 76 hérna. nei, í raun og veru voða lítið. Ekki, að ég Frekar meina, Emre er bara betri út á Frekar hann. myndur banna Soldier Já, heldur en já, Soldier. 100%. Það er bara, það er engin rök á bak við það. Já, Þannig að, hérna, þetta er bara svona já. Við erum komin inn á síðasta mappið til mögulega síðan. Toronto. Já, mögulega síðasta mappið. Þetta er map point fyrir, nei, match point Match segi ég, point, fyrir já. Dusty. Þannig að ef að Dusty tekur þetta, þá er viðregninni lokið. Já, Þannig að núna Unflex gefa allt í bot og ekki skilja neitt eftir. Gefið allt segið. Frankie Boxing er á máka, Egillari á. Ég lofa þér í það er hvorugt er að fara að vera að spila. Já, ég myndi ekki veðja á það. Frankie Boxing er ekki að fara að máka, hann er að Hann fara er að að domina. skipta núna. Já. Já. Það var ekki sens. En, Undir endar, Unflex að komin breyta yfir á aðeins Ash í staðinn. og Sasa á Tracer. Já, eins og á fyrsta mappinu. Ætla hann falli fyrstur núna? Spurning, vonandi ekki hans vegna. Já, hann gerði það svolítið aðan. Hann er að fara til höfus Gunnars eða hvað. Jú, Hann er að býða eftir honum, hann veit af honum þarna. Hann er að leita, finnur hann ekki. Jú, sér hann núna. hann er að fara að halda Gunnar í skefjum. Já, það verður einhver að gera það. Tracer sennilega besti karakterin til þess. Já. Egillari kemur hann þá til aðstóðar bara. Fæti í gangi upp á hæggrándir á sama tíma. Sasa voru virkilega lág þarna, nær að nota recallið. Neittur til að nota recallið. Mundi tekinn rosalega lár. Ginzera sömulegis, Georg fylgir því eftir. Georg fyrstur í últi hérna. Orion tekur þá út Munda. Sasa er virkilega lár, nær að komast út lifandi. Nei, jú, nær að nota recallið á 11. stundu þarna. Og kemst þar á leiðandi út. Já, Georg, nei, Gunnar segi getur ekki eldan þarna. Georg er kominn með Kitsuneiros. Já. Á með tíma. Bara, það er 1 mínúta og 15 sekundur búnar. Þá kemur það sem opnun Kitsuneiros. Já, öllum líkindum, þeir vilja gera það einmitt eins og oft og þeir geta hérna Dusty.
Gunnar tekin út þetta núna af Munda, vel gert. Frankie Boxing virkilega lágur allt og framlega, Gingerald tekur hann út, þetta að snúast við núna fyrir Unflex sem að þurfa ekki að fjárfesta neinu inn í þetta. Flott skot hjá Munda á Georg, ná ekki forvartsbón heldur Dusty, mikilvægt fyrir ná einungis 49 metrum. kill hérna núna á Orion, kaupir helling af metrum fyrir Unflex, hann fjall svona rosalega seint. Kaupir það rauninni frýta þegar íta botana tilbaka. Já, Gunnar á bara að vera tekin út. Gingerald bara, Hingað og ekki lengra, Gunnar minn. já. 5 ult í boði nánast fyrir Unflex hérna. Já, hvað verður ítt á fyrst, ættu að fá lít hérna. Þá kemur Orion út með ult, setur mikinn skada á Gingerald, Gringatsjú þarf að nota ultimate sitt hérna til þess að halda þeim á lífi. Gott út þarna núna frá Gingerald, gerir helling af skada, Orion hins vegar bara stendur í baklíninu lengst í burtu, tekur út 2. Og Georg ennþá á lífi, skjóta dóminuna frá hinum megin frá. Hinum megin við. Og 4 ult Unflex keypti ekki nema forvartsbón. Forvartsbón er samt rosalega mikilvægt hérna. Virkilega stórt. Gunnar með prediktið þarna á Sasa. Þessi headshot voru rosaleg. Hann vissi bara hvað hann væri að fara að koma. Kemur út risastórt ult þarna núna frá Frankie Boxing. Gunnar fylgir eftir risastór stykkis. Og clean-upið er upp á 10 hjá Dusty, team kill. Risastórt ult þarna frá Frankie Boxing til þess að bara opna og loka þessu bara. Til þess að sigla forvartsbáninu heim. Já, og ættu Fá einhverja metra umfram það. nokkra metra í viðbót. Mikið skaðið. Mundi á S-unni. Þú þarf búinn að skipta yfir á Baptiste núna. Georg og Eidar íta báðir á takkanum sama tíma og fá 2 kill fyrir það. 3. Georg, já. Hann tók úr 2. Já. Já. Bæði TPS ult hjá Dusty mönnum. Einungis að verða komnir í Gingerald ultið á dóminu. Já, spurning hversu fljótu Gringatsjú getur verið. Orion ítið þá bara snemma á takkan. Gingerald er hann virkilega lágur, þarf að fá lampan hérna. Orion tekur út Gringatsjú en fellur sjálfur fyrir það. Gunnar afritar þarna dóminu en er tekin út bara leið. Nær reyndar að taka Gingerald. Og Fúþark. Georg tekur út Sasa. Þetta er að verða ljótt hérna núna fyrir Dusty. En bara eltir Gringatsjú inn í spawn, hver á að toucha. Gingerald kemur út á dífunni. Mundi er að reyna að standa á punktinu, fær lampan þarna, er ítt út bara af Frankie Boxing. Lampinn stendur ennþá. Frankie Boxing fellur fyrir Fúþark. Þetta er að snúast við hérna núna. Spawn er líka svo gríðarlega nálægt punktinu þarna í lokin. Það er hægara sagt en gert. Það er rosalega auðvelt að komast alla leið að en að ná alla leið. Það er erfitt. Mjög erfitt. Dusty hins vegar komnir það nálægt í að klára að það er strempið fyrir Unflex. Já, þeir þurfa í það allaveg. Já, þeir þurfa í það allaveg og þeir þurfa svolítið marga bara teamfight í rauð. Byrjar hins vegar á einum. Flott súsú hana frá Georg. Gunnar tekinn út, Frankie Boxing örulega. Gingerald á dífunni að leika á alls oddi hérna núna. Með tvö pick. Orion í vandastallur. Fekk hjálp þarna núna frá Frankie Boxing til þess að ná að halda sér á lífi. Kemur út gluggi hérna núna frá Fúþark. Kaupir tíma, kaupir pláss, kaupir metra og Mundi tekur mér þess að út Gunnar. Spurning hvort hann hafi verið aðeins of ágengur þarna. Gunnar ekki sýnt nógu mikla virðingu. Kemur út Bobbin núna út. Frankie Boxing í svolítið vandastallur. Þarf að sólóta Bobbin. Er getið út þarna frá Gingerald. Þarna kemur dívan virkilega sterkt inn. Þetta er bara að snúast við. Þetta er að snúast algerlega við á hæl.
Tapar þarf að nota bombuna. Já. Það er svolítið dýrkeypt. Það er svolítið dýrkeypt, 3 ult í boði núna fyrir Unflex, eingöngu soundbarrier í boði fyrir 3 ult hjá Dusty, eingöngu soundbarrier sem kemur út mjög snemma núna, sjá hvað Gingerad var orðin rosalega lágur, lampinn komin út, Frankiboxing tekur út Sasa, Georg með Kitsune-rössið, Frankiboxing fylgir eftir, tekur út 2, Gingerad er að reyna að ná einhverju þarna, nær ekki Orion, gott heal þarna og Georg enn og aftur tekur alltaf einn með sér. Gunnar notaði copy þannig. I'm escorting the robot. Já, spurning hvort það hafi verið, ég veit ekki alveg. Mögulega smá svona panic ult. Já, komin í vanda og notaði til þess að halda sér á lífi. En þarna sjáum við líka hvað þetta verður strembið fyrir Unflex. Já. Þeir verða í raun og veru að íta alla leið. Já. Og Orion með þetta út á Emre Mundi með svona tilfællega frí skot hérna núna. Tekur í sig miklu skada. Gunnar var bara svo langt í burtu, gæti ekki fylgst eftir Sasa, tók út Frankiboxing, Mundi er mjög lág. Gingerad tekur út Orion, þeir eru að ná að íta bottanum aðeins áfram. Gunnar er komin virkilega djúpt inn, tekin út af Gingerad. Sasa á eiginlara. Vel gert til Unflex, stoppa áður en að þetta er komið of langt, náðu að taka út forráðsbónið af Unflex, Dusty, en ekki mikið meir en það. Koma út þetta Amp, Speed og Orion með Emre ulti. Mundi einn í vandastattur, er feldur. Eini sem var feldur, en sjáum hvað Gingerad er illa stæðsettur hérna lengst inn í, þarf að nota dívabombuna til þess að halda sér á lífi, náður að fylgja þessu eftir, náður að taka hann út. Gunnar fellur fyrir Gingerad í Baby Diva form. Georg tekur út Fúktar på sama tíma. Gingerad þarf hann að halda að lífi hérna núna, kemur út soundbarrier til þess að halda Dusty á lífi og þá þurfa Unflex einfallega að bakka undan þeim. Gingerad mjög lágur, væri dýrmætt að ná mekkanum hans hérna núna, gera það hins vegar ekki Dusty og þá geta þeir barist hérna einungis mínúta eftir. Já, koma ekki í veg fyrir forráðsbónið Dusty að þessu sinni. Þú var ekki að íta það langt. 60 sekundur eftir. Fullt af ultim í boði fyrir bæði lið. Kemur út Bob, kemur út Kitsune, rosalega lág Orion, tekin út, eiginlega sömu leiðis virkilega lág. Gingerad tekur út eitt, Fúktar tekur út annan, Frankiboxing með út hérna núna. Ágætist út, kom einhver kill út úr þessu, Frankiboxing mjög lágur, er að fá fullt af heali hérna frá Georg. Fúktar hins og tekur hann út, Mundi tekur þá út Georg. Og þeir eru komnir grátlega nálægt þessu hérna núna Unflex og eru með 3 ult í Rasvasanum. Gunnar afritar hérna dífuna, Grinkatsu nota bítið til þess að halda sínu lið og lífi, kemur út núna Kitsune frá Fúktar. Sem fellur í því einhvern veginn. Gingerad tekur einn, Mundi með annan, engin support í boði fyrir Dusty núna. Gunnar þarf að nota dívabombuna. Orion að fæta við á nokkra þarna á sama tíma og þeir eru að ná að fara alla leið eða hvað? Þeir fara alla leið. Unflex ná mappi af Dusty. 2-1 alveg í blá lokinni. Ég veit ekki hvort þetta hafi verið komið í overtime. Það var að fara í overtime. Já. Það datti í overtime held ég. Já, þegar að punkturinn fór alla leið. Þannig að þetta voru 10 mínútur. Já. Orion hérna sá stendur einn, 3 lengst í burtu. Þetta er líka svo hættulegt með þessa DPS-a. Alla 4 í þessu lobby. Já. Eða þeir fá að standa bara Já. 2 sekundum of lengi. Já. Aleinir einhvers staðar. Algjörlega. Þá bara glemdu hugmyndinni. Þá ertu fallinn bara. Já. En 2-1. Dusty fá að velja mapp í annan skipta þessu tímabili. Manstu hvað þeir völdu síðast? Nei, ég mann hverju þeir töpuðu síðast. Þeir velja Kings Row. Já, það muni allir hverju þeir töpuðu. En það er líka bara eina ástæða fyrir því að þeir töpuðu því. Það er Gummi Coleman. Það er bara Gummi Coleman specialist á hitgun. Já, en það er Kings Row. Það er Kings Row. Það er klassíst. Mjög klassíst. Það er bara nánast, það eru svona 4 eða 5 leikir sem spilaðir hafa verið í öllum 3 deildunum. Það sem afur þessu tímabili, það sem Kings Row hefur ekki verið spilað, valið. Já.
Það er rosalega tölfræði. Það er nefnilega rosalega lítið. Það er bara, já, þetta er bara Kings Row, vinstælega þegar leikurinn kom út í Já. coordinate play hefur Kings Row eiginlega alltaf verið inni. Já. Það er líka bara svo, já, í rauninni bara einstakt map. Já, það er það. Þú veist, já, það er hybrid og það er mörg önnur hybrid map í leiknum, en það er ekkert einhvern veginn sem er Nákvæmlega eins og Kings Row. eða smá, já. Ekki líkt. Nei, alls ekki. Mér finnst það ekki. Nei, sammála. Og þetta er svo, punktarnir eru svo allt öðru vísi allir þrýr. Já, enginn þeirra Já. eins. Fyrsti punktur, street face og svo sé. Það er, þú veist, þetta er bara svarta hvít. Sé er náttúrulega líka sérstaklega mikið öðruvísi. Já, Það er allt í einu komið með þessi rosalega high ground. já, sem er Sitt hvorum samt, megin. Svo ertu komið með langa sætlani í lokin, þar Já. sem stendur á og smá palli, já, sem er jafn hátt og þú, en á milli er lækkun. já, Og svo ertu með gapið, sitt hvorum megin við, gatið í mappinu, Já. sitt hvorum megin við high groundi hægra megin. Já. Undir því er síðan allt í einu mega health pack. Inn í já, litla inn í herbygginu. litla, já, Þannig að þú veist, þetta er rosalega fjölbreytt map. algjörlega. En það er hægt að spila mjög mismunandi komps á Það þessu sem er í mappi. raun og veru. Mjög vinsælt er reyndar að spila Rush. Og nú í Vinsælast dag að spam. spila Rush. Já, Rush, Brawl, smá spam. En það er líka bara af því Það að spam lítið er bara um mest spilað. En núna, já. Já, út af dóminu. Já, Er já. spam bara, eða Og þar á undan Sigma. Já, já, Sigma er búin að Það er vera bara- virkilega sterkur mjög lengi. Sigma og Domina eiginlega sami tankinn. Í raun og veru, Rosalega svipað. bara, já, Þannig að, Coke og Coke Zero í raun og veru, sko. Það er bara, og akkurat núna er Domina venjulegt kóka því það er og það er aðeins betra. aðeins strá sigrjóna. Já, aðeins betri, já. Þetta, Þannig að, hérna, já, ég held að þetta fari bara aftur í mirrorið. já. Núna kemur Vendetta inn aftur. Núna kemur Vendetta inn og Núna er það fer Vendetta Ekko beggja út. vegna, Nú kemur Ekko, Lucio beggja vegna, Kirikov beggja vegna, já, Dómina Emrey beggja vegna og Domina. Já, það er spurning með Munda. Mundi hélt S-inni Hann út. fór á Ash Já, og hann var að gera já. vílíkan Og skada. það er algjörlega hægt að spila. Það er mjög gott að spila S Ég bara á Kings Row. endilega. Þannig að reiknum fastlega með því að Orion haldi sínu striki, en það er alveg spurning hvað Mundi gerir. Já, Hann það getur er- farið hvort veginn sem er. En svo er líka spurning hvort að Orion hafi tekið eftir í hvað Mundi gerði mikið á Ash Já, já, og skipti þá líka. ég held ekki. Þetta er bara my way Ég er or the nefnilega- já, highway ég er hjá nefnilega- Dusty. ég er Þeir nefnilega bara ekki viss um það. fylgja plani, það á að En virka. það gæti verið. Já, já, það er alveg möguleiki. Ég held frekar að neyðist til þess Já. heldur en að fara út á. Já, heldur hann byrji. Já. En við erum bara alveg á leiðinni inn. Leiðin eru í einhverjum flýti að klára. Þau eru allavega að fara Halda vel á spöðunum í mappikkum og öðru. Þannig að og núna að fara það koma bönnin bönn örgla núna. þetta í hús Já, og og það er öllum líkindum. Eða sko, þarf að taka út Ekko. ekki lengur. Nei, Ekki ég vera meina, hann dífu. fer bara að venda þetta. Eða er alltaf dífu. Já, Dífa borgaði sig já. margsinn. Eða ef þó þeir færið dóminu mirrorin, að þá bara er vendetta, spila Gunnar hvort er vendetta, akkur að taka út Ekko. Já, það er enda rétt. Það er kannski ekki leifunum að Hafa möguleika. hafa möguleikan á því að eiga þetta í hotni. Hvað fer hann þá? Spila, Ef hann hefur ekki ekko, ef hann hefur ekki venda þetta, hvað fer hann? hann hefur alltaf annað hvort. Já, en ef hann hefur korugt. Ef hann hefur ekki ekko, af því hún er bönnuð, og fer yfir á vendetta, vendetta gengur ekki, þannig að hann þarf að skipta, Já, hvað fer hann þá? hann fer ekkert, hann Hvað skiptir ekkert. fer hann þá? Hann gerir það ekki. Hann fekk Genji, en Já, það er Diva og Ekko. Dífa og ekko. Já. Já. Dusty taka Divu, Ginger að veitum var líka rosalur. Unflex taka út Ekko. Ég meina, já, við erum Ekko er bara, líka búin að vera liðin er stórhættuleg. tilbúin, við erum alveg á leiðinni inn. Ég meina, já, Divan var góð, ég meina, þetta er alveg skiljanlegt frá Dusty. Já, Dífan kom þeim líka algjörlega óvart eins og okkur hér. Já, virkilega mikið Bara- óvart. Ég átti aldrei vonað að það myndi fara Nei. dífu af öllu. Nei, alls ekki. En eins og kom inn á áðan, margar hetjur að velja úr, Já, mjög margar 50 stykki. Já. Þó að Ég- það séu tvær farnar, þá hefur það Já, bara eins og heyrir, ég er ennþá gáttaður á því Já. að þetta séu 50 hetjur og maður munið þær allar. Já, já. Og eins og ég og þú, við getum nefnt mörg ability að nöfnum. Já.
hver hetja hefur að minnstakosti 3. Já, oftar en ekki, já. Gingerhavill á aparum bara til þess að skoða. Gunnar og Genji. Gunnar er á Genji, já. Og hann er á defense. Þannig að hann er á Genji. Já, hann er á Genji. Hann er að hjá fara að Vendetta. spila Genji. Og það er, sjáu þarna í horninu, Unflex tóku út Echo, Vendetta var tekin út á síðasta mappi. Já, Vendetta er í boði, Echo er bönnuð. Já. Og Diva bannið er rétt. One. Attackers incoming. Það er Zarya loksins frá Gingerhavill Já. og mundi á Bastion. Þetta er svolítið kompi sem að var spilað rosalega mikið áður en að þessar 9-5 hetjur komu út. Og hann er bara komin hérna alla leið á Frankie Boxing. Gerir virkilega mikið skada. Frankie Boxing nær einhvern veginn út fúþarkarna. Hins vegar, Gunnar komin mjög djúpt inn, ætti ekki að ná að lifa þetta af, en bara skaðin er skeður fyrir Unflex og Gringatsu aðleitn eftir. Gott engage, leit rosalega vel út, en einhvern veginn tekur Frankie Boxing út fúþarkarna. Og þá hættir Sasa við og fer yfir að Vendetta. Já, og Gingerhavill yfir á... Já, og mundi... Nei, og mundi á... yfir á... Venture. Já, og bara Sasa er mættur og tekur út Georg. Hann reiknaði alls ekki með þessu frekar en við. Og bara hann ætlar að ná í eitt stykki Frankie Boxing líka, eða Orion bara, þess vegna skiptir engu máli hvaða er. Frankie Boxing tekur út Gringatsu mjögulega aðeins of ágengur þarna. Gingerhavill tekur út Gunnar þarna lengst í baklirinn einhvers staðar. Frankie Boxing tekur út Munda sömu leiðis. Er þetta mögulega recontest hérna fyrir Dusty? Hann ætlar að láta vaða, gerir mikinn skada, ítir Sasa í burtu. Gingerhavill tekur út eiginlega, þá ætti þetta að vera komið. Sasa einmitt fellir Frankie Boxing og punkturinn er komin af stað. 5 mínútur og 11 sekundur þegar þeir fá punkti. Mjög fljótt og snirtilegt. Orion taka mikinn skada, nær að komast út lifandi þetta sýnist mér, eða hvað. Þetta eru þetta bara besti Jungle King spilar í heiminum nánast, leyfið mér að segja Gingerhavill. Og synd hvað við fáum ekki að sjá mikið, eða fáum ekki að sjá meira af honum á þessari hetju. Sjáum líka, hann skipti hetju en hann er samt komið hærra útsæðsheldur en Frankie Boxing. Já, já. Kemur út núna frá Emre, Orion. Setur bróðurhlutan af því í, tekin út í últinu þarna. Óheppin tímasetning hjá Unflex og Gingerhavill. Og núna er komið stoppið eins og við sáum í leiknum áðan. Hvað geta Dusty dregið þetta stopp lengi? Sasa tökinn ágætlega lágt niður. Gunnar gæti farið á hann en það. Já, þorið því ekki. Þó hann sé með eiginlega með sér. Tekur þetta virkilega mikið skada frá Sasa, kemur út núna frá Frankie Boxing. Sá ekki hverju hann náði inn í þetta, en þeir bakka allavega undan honum. Venture er komið mjög djúpt inn, koma Kitsune spáðu megin. Frankie Boxing er mjög lágur, Bíti kemur aðeins og seint hjá eiginlega til þess að halda honum á lífi. Og Gingerhavill tekur út eiginlega sömu leiðis, þarf ekki þetta ult til þess að ná í killin sem hann þarf. Og teamkill, og það er Orisa frá Frankie Boxing til þess að eiga við þessa Queen. Queen. Hann er komið með nóg. Venture. Já, mögulega, já. Venture er búinn að valda því Og Vendetta svo sem alveg líka, sko. Venture er búinn að vera að valda því að þeir tapa plássinu. Já, hann er Þeir óþolandi. verða að bakka undan honum. Hann er óþolandi á. Ég verð að nefna það að Orion var að últa. Hann Já, er komin í 81%. Gunnar var að fá fyrsta bleitið í leiknum. Já. Gefur út últina núna, fer virkilega djúpt inn mundi, kaupir rosalega mikið pláss, nær að neyða út Suzu meira þess að líka. Og þá er Sasa með frítt ult núna, eiga ekkert á móti því Dusty. Og kemur einmitt út núna, ekkert Suzu í boði, nær hann einhverjum inn í þetta, er að leita, hittir ekki Orion með ultið sitt. Er að gera hellinga skada þarna núna, en Gringatsu heldur öllum á lífi bara með bítinu. Orion er mjög lágur, myndi þarna hjálpa honum. Gingerhavill tekur það út einn. Og þeir eru á flegi ferð. Unflex bítið þarna, nei, bleitið segi ég frá Gunnari, tekur út einn, nær ekki blokkið bara. Þetta má bara, þetta er DPS-setja. Já. Segjum það allavega. Já, segjum það. Já, hún gerir nógu mikið skada, svo mikið hef víst. Já. Þá hún getur lifað af, bara eins og þetta. Eins og þessi hestur hérna. Upp.
Vita af Gingerite sem er alveg að fá út. Fleiri ability núna sem maður þarf að spila í kringum. Kringat sem tekur út Orion. Sasa er hann virkilega lág hins vegar. Ef hann næri að halda sér á lífi þá er þetta að spilast rosalega vel hérna fyrir Unflex. Gingerite með út þarf að bíða eftir slúsinu, þarf að bíða eftir spjótinu frá Frankie Boxing. Virkilega lág Orion núna. Kemur út slúsinu, nær 3 inn í þetta. Fellir engan hins vegar þarna. Tekur út einn Frankie Boxing, hann Gingerite, Sasa tekur út Georg, en fætið er samt að spila sérna bara út allt og engin leið að sjá hvernig þetta er að fara, en einhvern veginn fyrir rest fyrir í hag Unflex, en spónið er bara svo rosalega sterkt fyrir Dusty að þeir ná ekki að fara alla leið hérna. Þurfa hins vegar ekki að bakka út, sem er gott fyrir Unflex. Geta leyft þeir að standa inni. Bæði supportult í boði hjá Dusty, mögulega fáum við að sjá þá nota þau bæði á sama tíma. Þeir hafa mikið verið að því. Kemur einmitt út beat núna frá Grinkachu og þá kemur Egillæri með seinna beati sem er svo rosalega sterk. Georg fær ekki beatið þarna, er hann virkilega lágur. Ginger myndi fer þarna á hann. Gunnar tekur út Ginger, Ræfil. Grinkachu tekur út Egillæra. Gunnar, þetta er að fara bara eitt hingað, eitt tangað, sýnist mér, en einhvern veginn er þetta spilast í hag Dusty því að Frankie Boxing náði að halda sér á lífi og myndi al einn eftir. Vita af honum, geta gert eitthvað í honum er annað. Eitthvað ætlaði að reyna held ég. Myndi kemst út að það sýnist mér. Já, næra baka. Kemur með úti núna, gerir mikinn skada við Frankie Boxing. Nær næstu að taka út Georg, gott súsú þarna. Gunnar tekur úr Grinkachu á sama tíma. Orion með útið. Mundi ætlar að fara upp í lofti á hann. Georg og Gunnar eru með þetta allt saman. Þetta gæti verið stoppið sem þeir höfðu verið að bíða eftir allan leikinn. Mögulega er þetta stoppið sem að... Mundi fer á Soldier 76. Já. Frankie Boxing mjög lágur, veit nýfaður hérna inn, þarf að bakka út Fúþar, Kinsver nær að taka hann út. Og þetta hraða kompi hérna núna frá Unflex ætti að fara allaleg. Mundi með tekur út Gunnar, kemur úti núna frá Gingerite til þess að klára þetta. Nær Egillæra eingöngur endar inn í þetta, engum öðrum, en drepur bara Orion samt sem áður. Gunnar skiptir yfir á Tracy til þess að ná touchinu, er tekin út og virkilega mikill skaði þarna út frá Sasa á Frankie Boxing sem nær ekki að lifa nema augnablik. En einungis mínúta eftir. Voru þeir með mínútu nákvæmlega? Já, þeir eru nákvæmlega mínútu. Sem er samt gott. Sem er mjög gott. Já. Sem að þýðir... Það fór sann svo mikill tíma á þessum síðasta punktu. En hvernig er það? Þarftu að vera með mínútu og 1 sekundu? Eða er það mínúta slétt? Það sem að ef að Unflex myndi núna ná að halda Dusty þangað til í overtime, fengi þá Dusty nokkuð attack? Nei. Þá fengi Unflex bara mínútu til þess að ná til þess að taka og ná einu tiki, annars verður það á jafntefli. Já. Þannig að... Þú þarft að vera með, sko, mínútu pluss. Já, mínútu eða meira. Já, að það minnsti tími sem getur fengið er mínúta. Já, algjörlega. Sýnist við vera að fá Sigma Wujang. Frá Unflex, já, þeir eru á defend. Þetta er... Mundi fer aftur yfir á Emrey. Og Fúþar heldur bara sínu áfram. En það engin ástæða til að breyta því. Sasa og Fúþar halda, hinir þrír breyta. Já. Grinkachu fer yfir á Wujang. Já, af öllum hetjum. Þetta er eitthvað sem að þeir annarkvort er að kokka upp núna eða eitthvað örlítið búnir að spá og spekulega í. Já, mögulega. Dusty halda bara sínu striki áfram. Já, Gunnar reyndar fer út á Vendetta núna, ætlar ekkert að reyna Genji eins og hann gerði á defense. Hendin var líka ekki að borga sig. Nei. Gunnar taka mikið skada, vel gert hjá Ginger að vel rocka hann þarna sýndist mér. Ginger er ósnertanlegur á þessu high groundi, hann má alveg taka skada, það skiptir engu máli. Það er bara últsært fyrir Grinkachu og Fúþar. Mundi má hins vegar helst ekki falla, er orðin virkilega lágur. Hann þarf helst að halda sér lifandi hérna. Já, Sasa að veita Frankie Boxing mikinn skada.
Dusty eru komnir á punktinn, þurfa að fara af honum núna. Sjáum að Frankie Boxing tekur út Ginger Ale, Gunnar fellur en Sasa sömuleiðis, þannig að þetta eru 4 gegn 3 hérna í hag Dusty sem að ættu að vera að ná að kappa þennan fyrsta punkt. Spurning hvort að þeir ná að gefa 2 tikk og koma aftur inn. Sýnist ekki. Nei, þurfum að gefa punktinn og 5 og 11. Og nákvæmlega sami tími. Já. Sasa djúpt inn, næra að koma sér út. Frankie Boxing kaupir hellingaplássi. Sasa mjög lár. Kemur út Susu hérna frá Georg til þess að halda Frankie á lífi. Gunnar núna virkilega lár, Georg nota Kitsune Rush. Sasa tekur út Gunnar. Ginger Ale virkilega lár hérna. Verða einhvern veginn að ná að halda honum á lífi, gera það. Er að kaupa hellingaplássi hérna núna Dusty og er að fá fullt af metrum. Gefur út rokkarna virkilega vel gert nær Frankie Boxing inn í þetta. Sýndist hann hafa getið úti frá Frankie Boxing í Ginger Ale en kom ekki í killfeedið. Orion með 2, Ginger Ale svarar, Orion með þann 3. Hittir ekki rockinu þarna Ginger Ale og það verður honum af falli. Orion ætti, nei, þorir ekki fylgjurum hann eftir. Egillar tekur út Sasa hins vegar þannig að hann er al-einn eftir Ginger Ale. Já, eldur hann uppi þegar hann fær heal með sér. Nær ekki að stakkara Ginger Ale sem er stóð. Ég held að Ginger Ale hafi ekki náð að éta þetta. Nei, hann stóð bara í andlitun á honum og ítt á grasp. Ég held hann hafi rétt svo tapað í framhjá sér. Frankie Boxing orðin hálfur. Kemur út Kitsune hérna núna frá Fúþar. Bakka aðeins undan þeim hérna núna Dusty. Vilja ekki fæta þá inn í Kitsune. Sem er mjög gáfað. Mjög gáfulegt. Gott disengage. Sasa og Gunnar enn og aftur og Mundi kemur þá bara honum til aðstoðar, kemur ultimate núna, ætlar að reyna að ná Frankie Boxing, hlýtur að gera það, gerir það að lokum nær Egillara líka. Og ætlar bara að taka hægrandi? Nei, hann hætti við. Eru þá komni með stoppið og 3 mínútur og 10 sekúndur á klukkunni. Egillar er með beat, Georg er með Kitsune, Gunnar er að fá ultimate sitt, Ginger Ale er með eina ultimate í boði fyrir Unflex og Egillar getur beatað það auðveldlega ef að Ginger Ale ítir á Q. Já, það er eftir að koma í veg fyrir Sigma og stegurna með sambarriðar. Já. Kemur einmitt út núna, Sasa nær einum hins vegar, Georg er fallinn og Egillar ákveður að nota það ekki þarna þessu sinni. Mögulega reiknaði bara með fætinum loknum þar sem að Georg var fallinn það snemma og bara geymum þetta og eigum þetta inni. Mætti bara eiga það inni. Já. Held að þetta hafi verið hárrétt hérna hjá Egillara, vel gert hjá honum að taka eftir að Georg var fallinn. Og eru með rosalega útbanka núna fyrir þennan fight Dusty. 2 mínútur á klukkunni rétt rúmlega. Frankie Boxing þarf alltaf að taka rosalega mikinn skaða þegar hann er að koma sér inn. Fær aldrei að gera neitt auðveldlega Frankie Boxing á dóminu. Fúþar þar á notar TP og Susu. Georg þá notar Kitsune Rush sitt til þess að ýta þeim af stað. Gunnar sömuleiðis reynir að ná einhverjum hérna, nær engum á Vendetta en punkturinn er eiginlega kominn alla leið. Risastórt út þarna frá Frankie Boxing nær helling af meðlumum Unflex inn í þetta. Gringachu reynir að halda þeim á lífi, Fúþar sömuleiðis með Kitsune Rushinu. Orion og Gunnar með sitt hvort killið. Ginger Ale nær í einum tilbaka með pick á Frankie Boxing en punkturinn er farinn og Gringachu verður bara að falla. 2:50 á klukkunni sem er nú bara annað eins og Dusty áttu af Unflex hérna áðan. Já, bara rosalega svipað. Þegar þeir Dusty náðu að éta tíman af þeim á lok seinni punkt, eða annars punktar og síðan á 3. punkti. Já. Frankie Boxing, Ginger Ale segir, kemur sér upp á hægrandi, tekur mikið skada fyrir það. Þá kemur núna hérna Orion með ultið. Eru vel staðsettir allir nema Ginger Ale þarna sem að datt niður.
Mundi svara honum bara, er tekin út af Orion hins vegar. Sasa reynda tekur út Orion en það er spurning hvort það sé of seint. Og þeir ættu að ná að kappa hérna hvaða meðlimur Unflex nær að snerta punktinn. Gingerel skiptir yfir, Mundi skiptir yfir. Það er engin, jú, 0,01. Gingerel nær rétt svo að koma sér inn á punktinn. Sasa með út, Gunnar tekur út Munda. Sasa tekur út Gunnar. Jafnt í liðin hérna núna. Frankiboxing er mjög lágur, eru Unflex að ná að snúa þessu við. Mér sýnist það hérna á síðustu mögulegu stundu 0,01 metr á klukkunni þegar þeir ná að snúa þessu við. Gingerel kemst inn í spawn, Mundi sömu leiðist til að skipta á betri hetjur. 0,01, takk fyrir. Það bókstaflega mátti engu muna þarna. Vel gert hjá þeim að ná að snerta í bókstaflega blálok. Alveg bara, Gingerel skiptir yfir á boltan og bara með perfect rollout úr spawni. Bókstaflega nú hárbreytt á milli. Já. Og það er komið mínút á klukkurna þannig að Dusty verða aldrei með betri tíma en Unflex hérna ef þeir ná yfir höfuð að loka mappinu. Kemur úr Kitsuru hérna núna báðu megin, Frankiboxing lágur, Egill þarf að nota bít til þess að halda liðinu sínu lífi. Gunnar tekur það út, Sasa eru einu fleiri hérna núna. Grinkatsu er með ultimate til þess að ná að halda Gingerel á lífi. Georg tekur út Grinkatsu hins vegar. Virkilega vel gert þetta, vantar 2 núna meðlimi í Unflex og þetta ætti að alltaf vera að spilast einmitt fyrir Dusty sem klára með 41 sekundu. 41 sekundu. Og byrja þá aftur á attack Dusty. Með mínútu og Unflex einungis með 19 sekundum meira. Já. Sem að segir bara nákvæmlega hversu jöfn þessi lið eru. Bara algjörlega. Núna er að dugið að drefast. Já. Það er að segja fyrir Unflex. Dusty eiga ennþá efnaði að láta eitt mapp frá sér. Jújú. Þetta er matchpoint fyrir Dusty en Unflex. En svo er þetta líka mapp sem að Dusty völdu. Já, já. Þannig að þeir eiga að heita sko að þetta sé þægindaraminn þeirra. Já, þetta á að vera þetta á einmitt að vera eitthvað sem að þeir telja sig geta unnið á og kannski ekki örugglega en svona það sem að þeim líður vel. Já. Og það er það sama nema Futhark er á Baptiste í staðinn fyrir... Þeir ætla að halda Wujong og Sigma. Já. Grinkatsu var á Wujong allan tíman. Já, já. Skaðinn sem að Wujong gerir er líka gríðalegur. Já, og healið sem hann gerir sömu leiðis er líka alveg... Eina er speedboosti. Soundbari er samt. Já. Sterkasta supportúll í leiknum. Kannski Kitsune eða já, en núna er þeir ekki með Kitsune heldur. Nei, þeir eru með korugt. Þeir eru ekki með neitt defensive ult. Grinkatsu auðvitað með defensive ult svo leiðis, en það er bara fyrir eina hit. Það er fyrir eina manneski. Já. En enga breytingar hjá Dusty. Egill tekur vikinn skada, Gunnar sömu leiðis. Fá líklega bara eitt fight hérna, Dusty, nema þeir resetti mjög hratt. Komið á það stað að þetta er bara eitt fight. Já, 30 sekundur eftir. Orion tekin út af Munda, rosalega vel gert þarna. Gunnar sömu leiðis virkilega lágur, nær að koma sér á baku skjöldin hjá Frankiboxing til þess að halda sér á lífi. Augnablikki lengur, ná að bíða eftir Orion þarna. Sasa í vandastattur mögulega, tekur mikið skada, vel gert hjá Grinkatsu og koma hann til aðstoðar. Georg er að taka rosalega skada, Gunnar sömu leiðis, Frankiboxing líka. Allir lágur, þeir eru allir að baka út, það eru 10 sekundur eftir þegar Sasa tekur út Frankiboxing og þeir eru að vera tanklausir í loka fætinu hérna. Þeir þurfa að komast inn á punktinn. Gunnar snertir. Gunnar nær að snerta. Jú, Egill Ari nær að forsa. OT, Orion er lágur, Georg er lágur. Þeir eru að ná að halda þessu hérna. Frankiboxing skiptir yfir á Reinhardt. Egill er einn á punktinum, þeir verða að ná að fella, gera það. Frankiboxing nær ekki inn á punktinn og þetta er dauða færi fyrir Unflex að jafna leikinn. Jafna í 2-2. Vá. Bara, já. Vá. Ekki til eitt einasta orð. Þetta er bara þessi blessaða mínúta sem þú færð. Bara þetta hljómar ágætlega. Mínúta, já, 60 sekundur. Já, það hljómar nefnilega mikið. En leiðu þú ferð á stað, þá er þetta lígilega lítið. Já, þú nærð bara að byrja, þá er búinn, sko. Já. Þetta er gríðarlega góð staða fyrir Unflex að standa í þarna vilja þeir vera. Hins vegar grátleg staða fyrir Dusty að standa í. Jú. Þeir vilja ekki vera þarna. Nei, og besta sem þeir fá hérna er jafntefli
ná ekki að vinna leikinn á þessu mappi en geta allavega komið í veg fyrir að við förum í Decider. Já. Þetta verði 2-2 og sópurinn á lofti algerlega fyrir Unflex. Algjörlega Unflex með öll spilin sér í hendi núna. Ójá, Frankiboxin skiptir, eina breytingin skiptir yfir á Sigma, ætlar að leika sama leik og Ginger Evil, en Ginger Evil ætlar á Junker Queen og þeir ætlar að fara á punktinn. Þeir ætla bara að hlaupa. Já, eða bara kötturinn ætlar bara að setja hann inn á hægrandið. Mundi ætlar á Widow fyrir fyrsta pick. Já, Attackers incoming. Defend objective. nær engum Engan. Dusty vita af þessu. I'll put it all on the line. Þeir yfir á Emre. Einmitt, Ginger Evil bara fær loftfar hérna frá Grinkatsjú og Frankiboxin tekur mikinn skaði, er hann hálfur hérna bara á 0-1 og bara hann er hvergi nærri hættur. Þeir eru tveir hérna bara á móti þremur meðlimum. Dusty er tekin út fyrir lok þarna og þetta er búið, en það sem að þeir höfðu meiri tíma þá eiga þeir alveg inni fyrir þessu meðlimir Unflex. Rosalega takmarkað. Já, þeir ná einu fæti viðbót, góðum fæt, þar sem þeir þurfa ekki að neyðast inn á punktinn þegar þeir vilja ekki. Hafa ennþá 25 sekundur. Aftur sama uppskrift, Ginger Evil á hægrandi. Frankiboxin hittir ekki rockinu, Ginger Evil er mjög lágur, þarf að nota þarna sjátið til þess að halda sér á lífi. Ginger Evil er að gera rosalega mikinn skaða, Sasa er með hann að íta. Allir Gunnar tekur það út, Munda einhvern veginn, Sasa og Grinkatsjú eru báðir mjög lágur punktar sömu leiðis, eru Dusty að ná að snúa þessu við, þeir eru að halda þessu út, það fer enginn á punktinn og það er jafntefli. draw. Dusty koma í veg fyrir Decider og að Unflex ná að jafna 2-2, en þetta er alls ekki búið. Þetta er hvergi nærri búið. Warrior þarna virkilega góður á Emre, tók hann einmitt 3, hvort hann náði ekki þeir fjórða með þess að líka. Líklega fjórða í viðbót. En þá eru Dusty með annan map-pick þar sem að þeir völdu þetta. Já. Geta ekki, já, Ég er slegin út af læginu. algjörlega sömuleiðis, ég líka, ég bara, Ég átti ekki vona á þessu. nei, alls ekki. Sko, já, Unflex hefði getað unni mappið. En- Já, Ekki þetta nálægt og samt enda í draw. já, þetta var þetta Það- er Já, grátlegt þannig að maður áeil ekkert til þess að segja Nei, að þegar maður náði heldur að geta verið að stúdera hvað var best og hvað var ekki, af því þegar bæði lið voru að breyta ákveðnum hlutum já, og apa upp eftir hinum já, og síðan breyta þeir, þú veist, að bara mögulega var, þessi köttur og Junker Queen í lokin, já, ég veit ekki. veit ekki alveg hvaðan það Nei, kom. en það er samt sko þegar Sigma stendur þarna upp á hægrandinu og þú hefur bara mínútu til þess að gera eitthvað í honum. Það er rosalega erfitt. Neittu punktinn. Já, það, Ég veistu hvað, Orion er bara með Offangul og Georg. Ég er að kokka upp hérna núna. Já, Veistu hvað getur gert? Farið old school Raincomp, já, farið symmetru, teleporta inn í bakhotni á punktinum já, og nota litla herbyggja á bakvið. já, Litla gangin. litla gangin þarna, já, Leifðu þeim bara að vera á hægrand. Reinhardt sér Já, bara já. að skilda liðið þitt og snerta punktinn. já, Þá verður einhver að droppa niður. já, og þá á hann að falla. Þá á hann að falla ef hann Já. hoppar einn niður. Já, og þá það næsti og næsti og Já. næsti, já, þetta er, Þannig að þetta er, alveg, já, þetta það er þetta gott að vera vitur eftir á, uppskrift, sko. auðvelt að vera vitur eftir á, Já. þetta gekk ekki upp fyrir þá, Nei, en þeir gera þetta næst. þeir gera þetta næst, þeir eru að horfa, þeir eru að hlusta á okkur, alveg potjett. Nei, þá- það er samt, já, eitt er að reyna þetta. Já, Svo er að reyna nákvæmlega sama, alveg eins. já, en þeir voru samt svo lígilega nálægt í að fella til dæmis eins og Frankie Boxing hérna. Já, hann Í bæði Georg skiptin. stóð alltaf beint fyrir aftan hann. Já, en ef að Frankie Boxing fellur, þá er defensive fallið. Já, hann Georg stendur fyrir aftan hann. Já, en hann, já, það munar samt bara svo litlu. Já, en Vantaði kannski bara Munda til þess að vera á Venture með uppi, elta uppi með þeim, það væru allir 5 meðlumir. Gæti alveg verið. Gæti alveg hafa gert herslu munnin. Eða Mundi á Genji þess vegna. Já,
eða kannski eitthvað sem getur gert skada við Sigma í gegnum Grasp. Eða ekki, farið hinum megin. Já. Eins og Grinkachu gerði á kettinum hann í lokin. Já, Flög fór bara í hinum- kringum það. Já. Og það var ástæðan fyrir að náðu næstu í Frankie. Já, það gerði helling. Af því að hann getur bara shieldað í eina átt. Já, Hann getur algjörlega. graspað í hina áttina, Já. en þá á hann ekkert. Nei. Og þeir voru ekki með nema Lucy og Speedy þá til þess að reyna að koma þeim út. Já. En við erum ekki á leiðinni Kings Row aftur. Nei, við erum eftir að fá eitthvað Dusty eru að velja. Það er New Junk City og það er sjónvarpið með vesturlinguna núna. Að deyja. Við erum búin að vera svo lengi að New Junk City, já, þeir, ég meina Dusty unnu Atlas. Já, sem er taka Flashpoint núna aftur. Já. New Junk City samt svona þekktara og meira spilað En Flashpoint Vendetta-laust. Sem að ég samt sko, ég veit ekki hvort liðið græðir meira á því þegar Vendetta er inni. Ég er ekki viss. Gunnar eða Sasa. Ég get ekki sko það er annar lið sem er að banna hana, þannig að það er greinlegt hvaða liði finnst þér vera. Það er greinlegt hvort liðið vill frekar spila hana. Já. Eða sko, Sasa myndi vilja spila hana gegn öllum öðrum en Dusty, held ég. Ég held að þeir hafi verið að lenda í því að hún sé bönnuð og það er allavega að banna Unflex Vendetta. Já, og Junker Queen. Og Dusty taka Junker Queen. Já, ég meina rævillinn er já, en þú veist, rævillinn á Dífu, rævillinn á Dom, rævillinn á það er bara spurning rævillinn á Sigma. Það er bara spurning pick your poison þegar kemur á honum. Hann spilar allt hvort þið er. Já. Það er bara okkur langar ekki að spila mútið þessu, tökum það út. Nei, okkur langar ekki að spila mútið Ginger Rævill, Junker Queen, þá tökum við það út. Já, sem er bara, þú veist. Enda Junker Queen á þessu mappi á eru svona næstum öllum punktum eru mjög góð. Og ég meina, þú veist, hvað eru 4, 2 eða 3 hérna proffar í heiminum sem eru betri á Junker Queen heldur en Ginger Rævill. Já. Þetta er bara kannski 3 með þeim bestu Junker Queen spilurum í heimi. Já. Þannig að það gæti reyndar núna verið örlítið lægra. Jú, af því að hann er búinn að vera að grænda Dominu og eitthvað. Hann er farin að þurfa að flexa meira. Hann er orðin miklu fjölbreyttari heldur en hann var. Og það virðist alltaf að vera dífa. Já, sem að gekk líka svona rosalega vel einmitt gegn Gunnari á Echo. Og Frankie Boxing Dominu. Já, á þessu mappi Queen Street áðan. Ég meina, hann getur getið Stickies, hann getur getið Primary Fire. Hann getur ekki getið Beam. Hann getur ekki getið Beam frá hvorki Gunnarinn ég Frankie, hann getur getið skotin sem koma frá Frankie í lokin. Og eins núna frá Orion á Sojourn, hann getur getið allt frá hann. Já, Susuið frá Georg, hann getur getið þetta allt saman, últið frá Frankie. Getur getið allt frá Frankie nema skjöldin og búpið. Já. Gunnar að taka skada, Sasa myndi sömuleiðis að taka skada. Frankie að taka skada. Frankie að taka mikinn skada og þá fer bara einmitt Ginger-rævillinn inn, allarleiði tekinnir. Tapar Mekkan. D-Mekka er þarna, spurning hvort hann hafi verið aðeins of ágengur. Þú þar tekur út Gunnar, Orion tekur út Munda, þetta er í hag núna fyrir Dusty. Spurning hvar er rævillinn? Hann er að reyna að komast út, nær því ekki var að fá Mekkan aftur. Ætti að fá sama spawn þarna samt. Og liðsfélag sínir þannig að hann er ekkert þeir eru ekkert lengur, þeir kaupa ekkert meiri prósentu Dusty á þessu. Ekkert setni fyrir vikið. Nei. Georg, Nála, Kitsune eru að setna eins og svo oft áður. Já, eins og alltaf áður. Já. Það er opnurinn sem þeir vilja opna þetta með. Sasa að neyða á punktinn, þarna, sýnist mér. Já, Tracer er einmitt góð í þeim leik að neyða eitthvað til þess að fara á punktinn. Georg að taka mikið skada, þar að nota Snúsu þarna fyrir sjálfur sinn. Ginger er sömuleiðis að taka rosalega mikið skada. Fer sjálfur yfir á punktinn núna, eru búin að kaupa sér hellingspláss hérna núna, Unflex. Skipta einum og einum. Og Mekkan. En Georg er með Kitsurus, reyndar eru þeir allir að falla. Orion er rosalega lágur þarna. Og það er eingöngu Frankie Boxing eftir sem nær reyndar að kaupa þetta upp í 90%. Og rúmlega það. Jú, 94, 5, 6. 97%. Eitt fight eftir fyrir Dusty í raun og veru. Og að minnstakosti 2 fyrir Unflex.
Já. Fullt af úrslitum í boði hins vegar fyrir Unflex. Gunnar tekur út Munda. Þetta er óheppilegt. Maðurinn er bara komin í baki. Já, og risastór stykki sem ná Fúþar sem er one shot. Ginger Evil fær, Mekkan sem eftir, Stasa notar Pulse Bomb. Hvort það hafi farið þarna á Frankie Boxing bara. Fúþar tekur út Gunnar, þetta var hárfínt. Dusty ná að snú punktunum við. Kemur út, kom út bæði últin hérna núna. Kom út 3 út hérna frá Unflex. Egillæri svarar með beat, Orion svarar með overclock. Ginger Evil þarf að nota Mekkan. Það er að nota Diva-bomb til þess að koma sér aftur í Mekkan. Orion tekur hins vegar út Grinkachu. Þeir eru að ná að snú punktunum við hérna Unflex. Gera það fyrir rest. Egillæri er alveg að falla. Georg er fallinn. Og þetta virðist vera að spilast hérna núna fyrir Gunnar er hvergi næri hættur allavega. En nær ekki að taka Ginger Evil á líginni einni saman, náði hann að halda lífið þarna og fær meira segja Mekkan áður en að Dusty komast inn. Býður líka einnig bara út í hotnið, þannig að það er ekki sems fyrir að fella hann áður en hann fær hann. Já. Kemur úr snett, Susu þarna sá hann ekki alveg hvort meginn er farinn. Ginger Evil nær út Agli Ara og punkturinn er farinn til Unflex sem eru ekki hættir. Kemur út úrslita núna frá Frankie Boxing, nær mögulega. Ginger Evil þetta inn í þetta, Kirikóðnar falla báðar. Orion tekur úr dræfilinn, Gunnar fellur fyrir Munda. Þetta er allt í játnum hérna núna. En það að Dómina sé á lífi er að snúa þessu í hag eða bara Orion. Já, eða bara Orion. Svo lengi það er einn lifandi úr öðru hvoru liðinu þá er von fyrir bæði lið. Já, það er bara þannig. Bara eins og rétt þarna hjá Gunnari, hefði hann náð Ginger Evil. Já, það hefði verið risastórt. Það hefði verið svakalegt. Og punkturinn mögulega væri blár en ekki rauður. Fyrsti punktur. Eiginlega bara alveg bókað. Ná, fyrsta kappi, Dusty kemur út Pulse Bomb, nær engum. Vel gert hérna hjá þeim að lifa þetta af. Orion tekur út Sasa einhvern veginn. Mundi á fínu offangul en þegar að liðan sér ekki setja neina pressu þá kaupir það ekkert pláss. En það ætla þau bara að stilla sér upp á nýtt. Bíða þarna eftir Sasa komi aftur. Grinkachu Mundi á fínum offangul hérna. Kemur út Kitsum frá Georg, mjög margir lágir. Mundi kemur þá út með Væsor, er að gera hellingar skada þarna en er bara svolítið langt í burtu. Nær hins vegar tveimur einhvern veginn þetta fyrir þetta. Frankie Boxing tekur út eitt, Sasa meðan þriðji og þetta er að snúast hérna í hag. Frankie Boxing er á lífi en sjáðu þið hílinn sem að Mundi er að fá hann gegn Frankie Boxing. Georg nær einhvern veginn út, Sasa reyndar. Georg tekur út andan, eru þeir að snúa þessu við? Mundi er einhvern veginn lifir Frankie Boxing af allt saman af því að Georg er með honum. Egillæri tekur það út Munda og er punkturinn ekki bara farin til Dusty. Ginger Evil nær rétt svo að komast inn á punktinn. Fúþar ger rosalega lár hérna, þarf að bakka. Nota Diva-bombuna, náðir að restunum, kemur út bíti frá Grinkachu og hárréttum tíma til þess að ná að halda Ginger Evil á lífi. Egillæri gefur það út Kitsnorus frá Fúþar. Orion og Gunnar báðir búin að nota últið. Orion tekur báða supportana niður og þá ætti þetta að vera sagan öll þegar hann tekur þriðja pikkið. Orion fellir Munda og jafnt varða. Það bara getur ekki verið jafnara. Nei, það er bara hver einasti punktur er bara eins og Final Fight. Já. Og staðan er einungis 1-1. Já, Grinkachu skiptir yfir í Life Weaver. Er það til þess að leyfa Ginger Evil? Nei, ok. Pull út úr spáni. Einhver var ekki búinn að svappa spáni og var lengra yfir. Mögulega. Ginger Evil komið með stöðapunkti. Frankie Boxing eins og sömuleiðis. Vilja fá fyrsta kappið hérna núna, Unflex, en það virkilega dýrmætt að fá fyrsta kappið. Georg Gunnar segir virkilega djúpt inni. Nær einhvern veginn að lifa þetta af. Orion þá sömuleiðis virkilega lár, Georg líka. En engin kill falla fyrir Unflex sem gera ótrúlega mikið skada. Þarna kemur það Kitsnorus frá Georg. Orion mjög lár, Ginger Evil mjög lár. Hver fellur hérna? Engin að falla en Dusty fá hins vegar punktinn fyrir þetta. Mundi tekur út Gunnar fyrir rest. Náðir að snúa þessu við hérna.
ekki fæt sem að þú vilt vera að taka gegn Georg Gringachu og bara með annan auðvitað af hverju ekki og TPR bara í öryggi þarna. Georg, rosalega var þetta vel gert þarna hjá honum, tók 2 bara einstínsliðs. Já, við töpuðum við Gunnari? Nei, ég tek bara DPS rólega á mig líka. Já, ég byrja líka með G og er frá Vestmannum, ég geti þetta alveg eins og hann. Eyja peiðarnir. Já. Þetta er það sem við vorum samt að segja á það. Það má aldrei gleyma að Georg er þarna. Nei, það er bara... Hann er ekki þarna bara því hann kann að híla. Nei. Kemur út snemm, Væsor hérna tekur vikinn skada, myndi nær einhvern veginn úr pikki þarna. Frankiboxing með ultimate, Gunnar og Georg með sitt hvort killið. Og Georg fellur, þá er þetta 3 gegn 3. Fúþak tekur út eiginlega, þá er þetta snúast við núna loksins fyrir Unflex. Kemur út copy þarna frá Gunnari, nær ekki, ætlar að reyna að ná Gringachu þarna, gerir það ekki. Nær að setja Díobombun hins vegar á punkt til þess að koma þeim af. Orion tekur út Gringachu. Gingerhead er að missa mekkan, gerir það, eiginlega kemur með bítið. Er þetta möguleiki hérna fyrir Dusty? Georg er alveg að koma með Kitsune Rush. Orion er að fá ultimate stick, Kitsune Rush kemur út núna, Gringachu er alveg að fá bít. Fúþar sömulegis þegar Gingerhead tekur út Gunnar. Kitsune Rush núna seinna frá Fúþar sem er að snúa þessu við fyrir Unflex, en Dusty er komin í 99% hins vegar. Frankiboxing ná ekki að fella. Frankiboxing var mjög lág þarna, hefði verið dýrmættar prósentur fyrir Unflex. 1 ult í bóði í sig hverjum megin, DPS ult öðrum megin og support ult hinum megin. Já, mögulega spara Emmitt. Orion tekur Fúþar og neyðir þá Gringachu til þess að nota spítið. Orion tekur þá Gingerhead úr mekkanum, Frankiboxing klárar hann þarna, Sasa tekur einhvern veginn út Gunnar á sama tíma. Orion er að slást við Gringachu sem að ætla sér að ná honum. Sasa hjálpar honum þarna, tekur út 2. Frankiboxing tekur út Munda. Þetta er Egill og Frankiboxing gegn Sasa og Gringachu. Egillar er mjög lágur, er ekki með neitt heal þarna. Punkturinn er ennþá að tikka fyrir Unflex af því að Sasa er að gera svo virkilega vel að ná að halda sér að ná lífi. Fær það súsúið frá Fúþark þegar Gringachu fellir Egillara. Egillar, Gringachu segir, tekur annan Fúþark með það 3. og þetta er punkturinn að fara til Unflex hérna ef allt er eðlilegt. Orion með 1, en þetta var bara sárabót fyrir þá. 1-2 fyrir Unflex sem að líta rosalega vel út. Mjög svo. Últstaðan líka þeim í hag. Eða svona, eiginlega ekki. Ég sko, nei, eiginlega ekki. Nei, eiginlega ekki. En ég meina, þetta er ekki últstaða sem að þú tekur þessu. Þetta er últstaða sem þú vilt vera með. Já, algjörlega. Þó svo að hún sé örlítið betri Dusty megin, að þá er þetta samt fínt að þeir eiga 3 út og eru fljótur í hinn. Já. Óheppin púlsbóm hérna, Gunnar tekur út Munda. Þá ætti þetta að vera komið. Gunnar afritar hérna Tracerinn. Er komin nánast með púlsbóm bara á 0-1. Gingerhead neyðist til þess að nota Dífabomb til þess að halda sér á lífi. Frankiboxing með ult, Georg og Fúþark með sitt hvort killið þarna. Egillari Beat er að ná að halda öllum meðlimum Dusty á lífi og fyrsta kappið ætti að fara til þeirra og þetta geti verið ljótur stakker. Nei, ákveður að gera það ekki. Fúþark mundi með aðstóðina þarna. Og þeir eru, Dusty eru með punktinn, þannig að þetta eru dýrmæta prósentur fyrir þá, en þeir eru hins vegar í vandastattir. Hversu lengi ætla Unflex að fæta þetta hérna þegar að punkturinn er hinum einn? Mundi með takkvæsor. Sér engan, vel gert að Dusty að spila í kringum hann, kemur það úr Kitsune Rush frá Georg. Fúþark á sitt inni, notar það örugglega þegar það er alveg að klárast frá Georg. Þegar Gunnar tekur út Sasa, Georg var virkilega lág. Nær einhvern veginn að lifa þarna, Gringachu er að taka mikið skada. Fúþark tekur út Orion með Kitsune Rushinu. Gunnar vinna virkilega gott verk en bara Mundi er of mikið fyrir hann. Frankiboxing aðleitn eftir nær að kaupa prósentu. Á hér 79%. Og últstaðan algjörlega búin að snúast við. Gjörsamlega. Þetta er beat báðum megin. Þetta er svona, já, þetta er mjög svipað. Örlítið forskot til Unflex en svipuð enga síður.
sjáum þarna að Sasa notaði púlsbomb þegar fætið var að byrja fyrsta fætið á þessum punkti og er komið með aðra hérna núna. Kemur út Bítá frá Gringatjú til þess að halda sínu lið á lífi. Egillar tekur virkilega mikinn skaðarna. Fellur fyrir rest Orion sömu leiðis fyrir Gingerræfin og þeir þurfa að resetta rosalega hratt hérna núna Dusty af því að það eru 50% á klukkunni. Þeir eru alveg til í að fá Frankiboxing hérna seint. Gæti verið risastórt en vel gert hjá meðlumum Dusty sem eru bara komni til þess að bjarga honum. Sasa nær að halda lífi sem er líka stórt. 4 ult í boði fyrir Dusty, 1 ult í boði fyrir Unflex. Gæti verið loka fætið á þessu mappi. Fúþark alltof djúpt inn, nær einhvern veginn að lifa af þarna, veit ég ekki hvernig Orion með overclockið snúa við bóndinu. Fúþark tekur niður Gunnar. Gingerræfin með divabomb þarna mögulega að vonast til þess að ná einhverjum en þeir eru með pikkið á Gunnar ennþá. Egillar er með bítinn, nær einhvern veginn að koma bítinu í gegn á síðustu stundu. Frankiboxing sömuleiðis með risastórt ult þarna og Dusty er að ná að snúa þessu við. Ekki nema Fúþark geti eitthvað gert í því til byrjar að taka niður einn hérna núna. Gingerræfin og báðir supportarnir hans og Sasa eru ennþá á lífi. Gingerræfin er rosalega djúpt inn, Gunnar er langar í einhvern kill. Gingerræfin og Sasa taka út sikkort killið. Er þetta snúast aftur við til Unflex eða hvað? Gingerræfin er að missa mekka sinni þetta núna. Gringatjú er alveg að fá beat, Fúþark er alveg að fá Kitsune Rush, Mundi með einn, tekur Gunnar sömuleiðis út, Koppi kemur núna, Gringatjú með beatið, Mundi tekur út og þeir eru einhvern veginn að ná þessu. Bara, það er aldrei hægt að reikna út hvað er að gerast. Það er aldrei hægt að reikna út. Þetta er bara Þetta er allt í nýst við og stýst við og snýst við. Bara hver einn og einasti fight eru sko, Play of the game. já, hvað maður að segja, á 3 stöðum, á 3 mismunandi tímum. já. Og vinn svona og- þrisvar. Í hvora áttina sem er. Annar liði fætt 2 pikk, þá erum við búin að reikna með því að þeir séu búin að ná fætunum. Já. Þá náðu hinir tveimur tilbaka og þá er búið að jafna það út. En Já. þá allt í einhverjum 1 pikk og öðrum meginn, þá er þeir Já, búin svo að vinna kemur fætin annar og svo, pikk. Þetta er svo eru hinir bara- 2 konir tilbaka Já. og bara... Þetta er rosalegt. Þetta er nákvæmlega leikurinn sem við vorum að reikna með. Og það er 2-2. Og það er 20 og við erum á leiðinni á Decider Control. sem að hefur gerst bara Aldrei. einu sinni, aldrei í úrvalsdeildinni og einu sinni í fyrstu deildinni og ekki veit ég til þess, nei, ég held að þetta sé annað skiptið þar sem við fáum Decider, það sem að vera á þessu tímabili í öllum 3 deildunum. Já, ég er að segja það. Já, Og aldrei í úrvals. nei, Þetta aldrei er fyrsta skipti í úrvals. Já. Vá. Og það eru Dusty sem eiga mappick, það er ekki Lijiang en allt annað er, Öll önnur control-mappi er í bóði. reyndar er Antarctic ekki inn í rotation síðast ég vissi og ég held að það sé ekki búið að breyta. Við notumst við sama og er í venjulega competitive game Já. módinu og Antarctic er ekki þar inni. Nei, það er við að reworka það en það bara komið tími til. Mátti við því. Já, ég menna þú veist, það kom út svona lélegt. Komið tími til, sko. Komið tími til að það er svona glæð nýtt, en Ég meina, það er ástæðan fyrir að, sko, fólk tók það á sig að lífa kompleikin sinn. já, Til þess að þurfa ekki að spila þetta er, sko, og Atlis hefur nú svolítið verið með, Það er hefur ekki verið jafnvægt, sko. nei, það hefur svona, maður lendir nú alveg í því, þetta er svona, þú getur næstu í sett þetta eins og París í Órós 1. Það sem það var bara sett í chati bara, hei, hver ætlar að taka á sig að dodsa þannig að við þurfum ekki að spila. Það er ekkert jafn slæmt á París. Nei, alls ekki, en ef eitthvað Órós 2 map, þá er það Atlis. Ilios. Það er Ilios gegn Ginger Diva. Banna Diva. Banna Diva. Þeir En þá er Jungle Queen. Já, en þeir mega En banna það er Diva. En þeir mega banna, já, þeir mega banna Diva. En, já, það er náttúrulega getur ekki verið, hann fær Diva aldrei að er spila Divu. Kryptonítið, sko. Já, hann fær aldrei að spila Divu. Hann bæði með uppin sem Unflex unnu. Þá var það Diva fremst í flokki. Reyndar á Kings Row var Diva ekki í boði. Og það hefði Diva Echo. Kemur engum óvart. Nei, kemur engum á óvart. Gunnar Echoinn og Ginger Öll Diva. Já, Sorry strákar, þið eru bara of góður á þessum hetjum. Já. Fáið það ekki. nei. En ég meina Sérstaklega væri á þessum mappi, ekki, sko. en sko, nú er ég bara svona spökulera. Já, Af komdu með hverju ekki taka út Kiriko og fara Queen þegar Divan er tekin út? Af því að Dusty bannar fyrst, Dusty velur Dusty mappið, bannar fyrst. Dusty bannar fyrst Divuna. Þeir banna Divuna. Já, þá bara, hei, nei strákar, snúum þessu við, förum Jungle Queen og tökum út Georg og Kiriko.
Hvað? Það væri reyndar alveg góð Af því að ég meina Fúþark er búin að vera að standa sig virkilega vel á Baptiste. Og þeir gætu meiri Það er alveg góð hugmynd. Þeir gætu meiri að snúa þessu við og farið í sko Juno með þú veist, einhverjum öðrum flex support sem er með eitthvað smá moment með Spooky eða eitthvað. Já. Gefa upp Kirikóna en það er kannski bara að Fúþark er svo sem bara líka rosalega góður á Kirikóna. Sáum það áðan. Já, þegar hann er mættur inn í það og bara dingar þrjá eitthvað og kemst út lifandi. Já, var komin lengst inn, sko. Ekki bara inn. Nei, alla leið. Hann var búinn að týna sjálfum sér. Já. Hann var komin það langt inn. En lifði af. Já. Var ekki eins og, sko, það var ekki þannig séð nálægt í að falla. Nei, menn hann slúsvaði fyrst. Og svo kom DM frá Defense Matrix frá Ræflinum, já. Bara... Já, og þá var Dusty líka bara, já, hörru, nennum við ekki. Ég ætti ekki alltaf það. Nei. Vertu bara hana. En við erum þá bara leiðin eru alveg örugglega tilbúin ekki alveg tilbúin. Nánast. Gefum þeim augnablik. Allavega erum komin með mappekkið og bæði Diva Echo. Já, Diva Echo er ekki skiljanlegt. Ég meina Divan er drottningin á Ilios. Diva ownar Ilios. Já. Þegar Diva var í ruslinu í metunni, þá var hún samt spila á Ilios. Sérstaklega á þessu mappi sem sést þarna, Lighthouse. Á Lighthouse og hún virkar allstaðar, en þegar hún var best, þá var hún eingöngu spilað á Lighthouse. Já, en hún er minnst spiluð á Ruins, held ég. Já. Ég held það. Jú. Þar er spam-pókið betra. Já, eða Rush. Bara, já. Eða Disrupt. Eða bara eitthvað annað dive, Monkey þess vegna. Ballið hefur verið virkilega sterkur. Doomfist. Já, Doomfist. Ekkert fengið að sjá hann þessum leik. Nei. En það kannski ekki skrítið. Nei, það er ekkert skrítið að við fáum ekki Doomfist. Fengum Doomfist í leiknum áðan? Já, fengum helling á honum er þess að. Já. Þannig að það var skemmtilegt að horfa á það. Mjög skemmtilegt. Alltaf gaman þegar maður fær svona hitjur sem er ekki spilaðar. Sem er ekki mikið spilaðar. Nei, af því að þessi liði í úrvalsdeildinni eru oft bara í þessum sterkustu kompum. Já, þessum meta-leik. Já. Sem að skiljanlegt að það er best. Ástæða fyrir því að það er best og þessi leikmenn eru það góðir að þeir eru ekkert að flexa yfir á einhverja hitju sem er góð núna og þeir geta ekkert á. Nei. Eins og mörg önnur lið neyðast stundum til þess að gera í staðinn fyrir að fara í komfort. Þessir strákar eru bara allir svo komfort á öllum hitjum, þannig að þeir spila bara það sem er best. Já. Og ef að það virkar ekki, þá fara þeir að eitthvað. Þá fara þeir á komfort. Já, og ekki eins og endilega. Nei, en samt ég meina Grínkvætsu og Egillari, komfort er Lucio og Georg komfort það er kannski ekkert alveg að marka. Nei. En ég meina, þú veist, það er eina Fúþark komfort er Baptiste, ekki Kirkó. Já. Ég meina, þú sér hvað hann er að gera, en svona komfort. Og núna myndi ég segja að Frankie Boxing komfort sé Domina. 100%. Sasa komfort sé Vendetta. Já, og Gunnar sömuleiðis. Orion komfort. Ég veit ekki hversu mikið Mundi er búinn að vera. Orion er örugglega bara búinn að vera að grænda. Eða bara hitskran. Ætla hann sé komin í komfort? Nei, kannski ekki. Ég hugsa ekki nefnilega. Hann er bara svona fáránlega góður á hitskran. Það skiptir ekki máli hvað hann heitir. En núna fáum við að sjá hvernig tiltekst. Nú er að duga eða dreipast. Vonandi 3 ránd. Eingöngu eftir. 99. Og það er barast Cage. Þeir eru örlítið á undan hérna Unflex. Eða hvað, Frankie Boxing tekur yfir Cageið. Gunnar fer inn, virkilega lár. Frankie Boxing hins vegar sömu leiðin til sér að tekur út Gunnar. Frankie Boxing mjög lár, Georg Egillari allir lágir og fyrsta kappið er að fara hérna til Unflex sem að ná öllum niður og missa engan. Sérðu muninn á Sasa og Gunnari? Já, Gunnar náttúrulega fór hérna inn, tók allan skaði í heiminum og bakkaði út. Þar er munurinn. Já, annars er þetta hnífi af Egillari reyndar örlítið aðeins og eftir Grínkvætsu en Frankie Boxing skiptir yfir á Stæri, þetta er bara orðið mirror aftur. Áðan hafði Dusty betur úr mirrorinu. Já, en það var ekki Staria mirror. Það var ekki Staria mirror, Grínkvætsu mjög lár. Mikill skaði.
Þetta er að fara í allar átti. Fútak er mjög lágur hérna núna. Tók neitið frá Orion og er tekin út af Orion. Sá ekki hvar Orion, hann er hérna lengst í baklíninu bara, er að hitta öllum skotunum og Dusty náður snúst við strax eftir 36%. Sasa reynir að komast út, nær því ekki. Gunnar vel gert, fær svo bobluna þarna til þess að ná að halda sér líf. Gingerald tekur út eiginlega en ætti að vera að resta hérna hins vegar og þá borgar þetta sig ekki neitt. Grinkatsu veit ekki alveg hvað hann er að gera, hann er að biðja þá að drepa sig. Kemst einhvern veginn lifandi. Maðurinn á skautunum. Já. Og Georg er að detta í Kitsu. Og Grinkatsu er að detta í sandbari. Orion gæti nota ulti hérna snemma þegar að engageið frá Unflex kemur. Sasa inn. Gunnar fekk hérna bobluna, kemur einmitt út núna, ultið frá Orion. Grinkatsu mjög lágur, fær bobluna, nær að drepa hann í gegnum bobluna. Munda sömu leiðis, vel gert þarna, 1000 notað og góður fight fyrir Dusty. 53% komin á klukkuna, 1000 notað. Mjög gott fyrir þá núna. Kitsune engage er næst. Pottþétt frá Georg. Ég bara reikna með því, það er bara spurning hvenær, ekki hvort. Já. Fylgjast með öllu þarna. Georg kemur sér vel fyrir langt í burtu, kemur bobla á báðar. menn detturnar hann kemur mundið með út núna. Gingerald sömuleiðis nota grafi, sé ekki hver er í því en Sasa bara tekur út 2 væntanlega í grafinu. Gunnar og Frankie Boxing, Orion fellur og team kill. En sjáum það, hvað var þetta? 2 teamfighter fyrir Dusty og þeir eru 91%. Þetta er svo fljótt að gerast. Þú mátt nefnilega engan tíma að missa. Nei, alls ekki. Það bara er það einfalt. Og þessi fight verður langur hérna núna, þá er þetta mögulega síðasti fight. Sasa byrjar á að taka út Orion, en fellur. Georg þá tekin út af Munda. Grinkatsu notar bítið, Egil eru sömu leiðis. En þeir eru í yfirtölu Unflex ennþá. Frankie Boxing hérna með graf, nær bara Grinkatsu inn í það sem fær bobluna. Gingerald lappar inn í það til þess að halda Luciónu sínum á lífi. Báðastari hérna full charge, Mundi tekur út Gunnar, Gunnar tekur út Grinkatsu. En þeir þurfa að bakka undan þeim. En fá þar afleiðandi heilt fight til viðbótar. En sjáum það, Georg og Gunnar eru báðir með út. Sasa eingöngu, þetta gæti verið stór fight hérna fyrir Dusty. Á loka fight á þessu fyrsta punkti á síðasta mappi. Sasa íti þá át snemma, ætla að reyna að ná eiginlega, gerir það. Georg og Gunnar nota þá báðir út til sín. Þar eru killinn, Gunnar tekur út einn, er jafnt í liðum. Sasa tekur það út, Georg. Gingerald hins vegar mjög lág þarna, Mundi fellur sömu leiðis fyrir Gunnar. Er Gunnar að taka alla liðsmenn? Unflex hérna út, einn síns liðs. Ótrúlega hvernig hann lifur þetta af í gegnum allt saman. Grinkatsu tekur út Orion, punkturinn er ennþá með Unflex. Gunnar þarf að fara punktinn, Sasa bundi segi, skiptir yfir á Tracer. Gingerald er komin inn á boltanum og punkturinn fer til Unflex. Þetta leit svo vel út, Gunnar! Þetta er nákvæmlega það sem við viljum sjá, 91/100. En Gunnar tók út 3 eða 4, hvar er follow-upið Dusty? Fallið. Já, mögulega, en ég minna... Það var fallið eða gott sem fallið. Já. Það var ekki í stöðu til þess að geta labbað inn með honum. Nei. Hann fekk búbluna frá Frankie, þannig að það var -1. Já. Frankie þurfti aðra að því að Gingerald labbaði á hann, segi ég. Já. Og það var engin búbla, ekkert survivability, bara labbaði yfir þá. Georg þarf að nota Suzu, þá er það farið. Þannig að það var bara það. Já. Og þá var Gunnar bara búinn að gera eins mikið á gat. Já, nota, já. Getur ekki gett meira. Nei, getur ekki endalaust. En engar breytingar, ekki skrítið. Sýndist þarna Munda langa fara á Vidó, gerði það ekki, heldur Emre. Mundi tekur mikinn skaða. Georg að spila hættulegan leik hérna við Munda.
Ginger Ale tekið mjög Mikið lág. lágur, Mundi tekur út Gunnar einhvern veginn virkilega lágur, svo margir meðlimir Unflex en einhvern veginn lifa þetta af, veit ekki alveg hvernig. Punkturinn hins vegar kominn til Dusty, ætti ekki að vera lengi. Dýrmæta prósentur samt sem aður. Mjög dýrmæta prósentur. 10%. Það er ekki bara 10% fyrir Dusty, heldur eru líka 10% sem að Unflex hefði geta verið með. Já, nefnilega 10% af Unflex í Já. raun og veru. Já. Núna er það að jafna. Já. Þannig að fínt charge hérna á Ginger Ale sem er að fylgjast með Sasa, hann ætlar að bobla hann inn. Það er engage á, það er alltaf, einmitt kemur það út núna. Sasa gerir mikinn skada, kemst út lifandi, fær Súsvörn að fá fúþægt til þess að gull tryggja það allt saman. Orion veit af honum, gerir mikinn skada þarna. Sasa örlítið í hættu. Eiginlega tekur út Ginger Ale hérna snemma. Ótrúlegt, en það fjall Ginger Ale fyrstur í þessum fight. Sasa tekið mjög lágur og er fastur inni. Dusty er að snúa punktunum við hérna. Spurning bara hvaða prósent það telur. 47% þegar þeir ná að snúa honum við og Sasa er staggeraður. Ljótur stagger hérna hjá Sasa. Gerði sjálfum sér þetta pínu. Já. Fullt af últum í boði, báðu megin, fleiri Unflex megin sem að ætla sér að vinna þennan fight. En Orion er með einhverja hugmyndir það, Mundi hins vegar notar últið sitt líka. Orion tekur mikið skada, fær búbluna á hárréttum tíma þarna sýndist mér. Tekur út Munda og Þeir bíða bara. og Emre gegn Emre og þeir bara bakka út. Mundi komin þá, nei. Ekki komin yfir á Vitó. Hann fær það ekki. Nei, sýndi hérna í augnablik en Sasa gerir mikið skada við Frankie Boxing, kemur út Graham núna en kemur bítið áður en að Sasa nær að fylgja einhverju eftir hérna inn í þetta Gringachu sömuleiðis fóþarf. Georg allir að íta á kúttakan. Sasa leita, býður, ádektar, nær engum, Gunnar hins vegar tekur út Gringachu þegar að Egil er fellur sömuleiðis. Gunnar er mjög lágur. Sasa slást þarna við Frankie Boxing sem að grafar einn og Gunnar er að fylgja því eftir og það gæti verið erfitt hérna núna. Engin ult. Engin ult í boði. Frankie Boxing var að spána núna þannig að hann ætti að vera að koma á nákvæmlega sama tíma og Unflex inn í hennar fight. Eða hvað? Egillar er ekki að sækja. Nei, þurfa að bakka undan þeim hérna, gefa þeim hellingsplás. Gætu mögulega snúa punktunum við eða Frankie Boxing nær inn á punktin í tæka tíð. Mega að gefa punktin frá sér, það eru bara 47% hinnum meginn. Vilja það hins vegar helst ekki eins og fjæst. Mikil skada á Gunnar sem að kemst einhvern veginn út, punktunum skiptist yfir núna og þá geta Dusty bakkað út og farið aftur inn ef þeir vilja. En Gunnar ætla bara að fara inn, gerir rosalega mikil skada þarna en það er svo mikil skada á leiðinni inn á meðlimi Dusty hins vegar. Ginger Ale tekur út Gunnar, Frankie Boxing er rosalega lágur, þarf að bakka þarna og þeir fá síðasta fight. Þetta er nefnilega í lagi Dusty vegna. Algjörlega, þeir fá annan fight með Beat, með Emre, með allum líkindum Kiriko frá Georg. Og hinnum meginn eru Vendetta, Emre og mögulega bæði supportur. Já. Kemur út snett út hérna núna frá Sasa, pick hér væri risastórt. Gerir mikinn skada við einhvern veginn, kemur út Beat á hárréttum tíma frá Egilara. Mundi kemur út með ultimate núna. Orion sömuleiðis, Georg með Kitsuru-röst, Beat á hárréttum tíma. Friðrik Gringachu sem að taka Bundi, tekur út einn, Ginger Ale tekur út annan. Gringachu er að lifa á línu þarna gegn Orion og þeir fer ekki á punktinn. Það fer ekki á punktinn. Þeir gefa punktinn og Unflex vinna. Fyrsti tapleikur Dusty í mörg ár er staðreind. 3-2 Unflex. Sópurinn var á lofti og fór með hann alla leið. En sko, þarna kemur mest í dogfight sögu almenna. Þetta var eitthvað mesta, hvað á ég að segja, svona skítugast. Þetta var bara svo allt út allt þetta og ekkert. var sóðalegt. Já, þetta var sóðalegasti leikur. Sem við höfum bara séð í langan tíma. En það er það sem þarf til þess að vinna Dusty. Bara greinilega. Og það er búið að blóðga risan.
Það er búið að særa hann. Já. Ekkert bara blóðgá, það er búið að meiða hann. Honum líður illa. Ját. Ég bara... Sópur, meiri segja. Já, bara, þú veist, ég gapi. Ég bara... Og þeir snert ekki punkti. Nei. Ég þarf að fara heim og Okkur fletta vantar- upp þessum kóða og sjá hvað fór úrskið, sjá Dusty, af því að þetta á ekki að geta gerst. Nei, bara nei. Nei. Ég segi ekki að niðurstaðan hefði verið öðruvísi að þessu voru búin að missa tvo. Nei. En En það á ekki að ég gera. meina sáum bara mappað undan, það mistu annarkvort liði misti tvo, það skipti bara engu máli. Og þarna misti Nei, þá Dusty kom þeir tvo. samt tilbaka. Já. Og mappið þar á undan, það muna 0,01 metri. Akkur má það ekki muna 1%. Já, þetta var, vá. Rosalegasti leikur sem að ég hef séð bara síðan ég veit ekki hvenær. Og það voru 6 möpp mér þess að. Já, þetta voru ekki eins og 5 möpp. Nei, þetta voru 6 Það voru möpp leikur, 6 það var möpp, það jafntefli er bara þetta hindi. jafntefli. Wow. Dömur mínar og herrar. Núna skulum Vá. við anda og róa okkur niður fyrir Aðeins að svefnin. taka djúpa andan, já, þetta. En vonandi voru þau heima jafn ánað og við. Já, ég vona að það sé sama orkustig hjá Sturlaður öllum leikur. heima. Bara, Og til hamingju Unflex. Við skulum já, nefna það. algjörlega til hamingju Önflex með bara frábæra sigur og bara Verðskulda. verðskuldaðan sigur og bara Alveg frábæra bara- liðsheild og bara allt og það, einmitt, það voru öll möppin gáttu farið hvert veginn sem er Já. og það endaði að það var 2 til Dusty, 1 jafntefli og 3 til Unflex en það hefði getað farið sko 6 möpp til Dusty eða 6 til Unflex, þetta var það jafn. Já. Það hefði alveg geta verið þannig. Alveg hvert eitt og einasta Já, mapp. Flashpoint mappið, eða bæði. Bæði Endu Flashpoint mappið. 99 eitthvað. já. Eða Já, þú veist, 100 og 90 og já, eða 85% já. eða eitthvað. Bara, já. Push mappið, náttúrulega. Já, eitt sem þeir fullkampa. 1,eitthvað metr samt, Já. sko, sem að hitlið var frá því að fullkampa. Já, þetta. Og svo 0,01 metr á Kings Row. Row. Þannig að Þetta var að hásbreytin út allan leikinn. Það er hægt að nefna sko, Svo mörg augnablik úr mörg öllum augnablik, möppunum já, sem að sem að voru svona nálægt. já, vá og það er þess vegna sem að við erum hérna að fylgjast með þessu, þetta eru leikirnir Sem að eru þess sem virði að eru þess virði að bara býða eftir. já, algjörlega já, Annars bara held ég að þetta sé. já við hérna, það er ekki fleiri leikir á dagskrá hjá okkur í kvöld og ég var nú ekki búinn að fletta upp að það verður útsending eftir 2 vikur, ekki satt? Jú, það verður útsending eftir 2 vikur, það verða 2 leikir, það verður 1 leikur úr fyrstu deild og 1 leikur úr úrvalsdeild. Það verður þá 14. mars sem að 14. mars klukkan 6 sjáumst þá. Verið þið sæl. When we look back into the sun, this is the